Bon dia rumannan tur y un feliz Sabat. Bon bini na nos les di Sabat rumannan. Un tremendo les cu nos ta bay cuminsa cune, cu nos a cuminsa cune caba pa e cuartal aki. Rumannan, prome cu nos bay den e les, laga nos ban haci un palabra di oracion pa nos por pidi presencia di Dios. Nos Tata cu ta na cielo, cu bo nomber sea santifica. Tata Santu, Tata di amor, nos ta pidi bo presencia. Nos ta pidi cu bo por laga bo santu angelnan por compaña nos. Laga cu bo Spiritu Santu por guia nos mente y nos curason. Habri nos mente y nos curason, Señor, pa nos por scucha bon, nos por papia, nos por comunica cu otro, nos por celebra cu otro, Señor, y nos por papia di e amor asina grandi cu bo tin pa nos. Y mas cu tur cos, Señor, nos por siña di e ehempel asina grandi cu bo a laga atras pa nos. Guia kada un di nos awe den e lès di Sabbatschool, Señor. Laga ku nos por tin un dushi lès i ku bo Spiritu Santu por laga ku nos por yuda nos pa nos por aseptá bo Palabra ora ku bo toka nos, ora ku bo papia ku nos. Nos rumannan ku no a yega ainda, nos ta kòrda riba nan ku bo por bendishoná nan grandemente. Tur esaki nos ta pidi, nos ta gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Sí. Ok rumannan, pa e rumannan ku no tin buki lès, rumannan por volge riba e skerm manera nos ta bai den e lès. Pero rumannan, mi sa ku rumannan siman pasá nos nos akinanan huntu nos no a studia e lès. Laga nos bisa nos no a hasi el e personal. Nos tabatin e bukinan di lès sí, pero personalmente nos no a bini huntu pa nos por studia e lès. P'esei awe e lès ta bai partí den dos parti. Un parti nos ta bai pasa over kòrtiku riba e lès di siman pasá i e di dos parti nos ta papia di e lès di e siman aki. Bon, e lès di siman pasá, manera rumannan a mira, nos ta bai kuminsá ku e studio di e buki di Marko. E buki di Marko. Ken Marko tabata, rumannan? Laga nos kuminsá mesora. Ken Marko tabata? Nos a tende nos ruman a duna kontesta den gang. E di asistent di Pedro. Hermana tabata bi bisa algu? Hermana a bisa, Marko ta un disipel di Kristu. Kiko mas nos por bisa, rumannan? Kiko mas nos por bisa? Ken Marko tabata? Laga nos kuminsá. Marko E yama eigenlijk e yama Juan. Anto su nomber ta Juan y su fam ta Marco. Marco tabata, manera nos ruman a bisa, un asistent di un di e apostelnan di Jesus. Cu asistent nos ke mende cu e tabata un hoben yudadó. E tabata yuda e apostelnan den nan tarea di comparti e evangelio. Awor, rumannan, rumannan sa pakiko nos a bin den e lès aki? Pasobra tin un punto sumamente importante ku nos mester papia over di dje ku a sosodé den e lès di siman pasá. Pasobra esei ta relashoná ku nos tur. Marko a nanse despues ku Hesus a muri. El a tende di Hesus manera e disipelnan tambe a tende di Hesus tempu ku Juan Bautista tabata prediká di Hesus. I Marko tabata un hóben deboto na Dios. E tabata hasi orashon huntu ku su mama ku yama Maria. Awor Marko a disidí ku e ta bai yuda e e apòstelnan ku tabata di Hesus pa nan por sigui kompartí e evangelio. Pero un kos a pasa, rumannan. Kiko a pasa? Un kos grandi a pasa. Rumannan ta kòrd'é? Desunion. A bin un desunion grandi pa motibu di Marko. Sí, dos disipelnan, Barabas i Pedro, òf Pablo, nan a bai kompartí e evangelio i Marko tabata supos di a bai ku nan. Marko tabata supos di bai ku nan. Pero kiko a pasa ku Marko, rumannan? Nos por wak e. Nos por lesa esei na blachi seis den nos buki. Na blachi seis abou e lèternan pretu riba e pregunta. E ta kuminsá ku Ellen White ta indiká. E ta bisa ku Ellen White ta indiká ku Marko. Dominá pa miedu i desánimo, a duda pa un momentu den su propósito pa entregá su mes ku henter su kurason na e obra di Señor. No kustumbrá ku difikultat, e peliger i privashonnan di e kaminda a deskurash'é. Marko, un hóben fiel ku tabata un yudadó di e disipelnan, a wòrdu deskurashá pa bai sigui i kontinuá ku e palabra ku e trabou di Dios. Awor, nos a kontinuá. E desunion a bini. Rumannan ta kòrda di kiko e desunion mes tabata? Sí, hermana? Mhm. Ja. No quiere dune un chance. Amen. Asina mes, hermana Nela. Ja, bo por bisa asina, sí. Sí, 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 sí. Bandon, ja, bandoná. Sí. Sí, nan sinti nan bon, nan sinti nan mal, bèrdat. Uhum. E ora e des, e desunion a bini, e, e desunion no a bin e ora ei, rumannan. E desunion a bini ora ku nan mester a bai kumindá e rumannan pa di dos bia bai parti e evangelio. Anto e ora Marko a bolbe bin bèk, anto el a disidí ku e ker a bai ku nan. Anto awor e desunion a tuma lugá pasobra Pablo òf e otro disipel, Pablo, a bisa ku e no ke bai ku Marko. Pero Barabas, Barnabas, Barnabas ku ta primu di Marko, sí a bisa e ke bai kuné. Awor e pregunta ta bin, Rumannan, kiko ta rumannan su opinion den e asuntu aki? Ki rumannan ta pensa? Kòrda bo, nan ta bezig ta hasiendo trabou di Dios. Hermana ta bisa nan mester a gewoon dun'é un chèns. Pordoná i dun'é un chèns. Amèn. Sí. Sí, hopi kos, sigur sigur. Uhum. Si un hende laga nos na kaya, nos no ta para ketu tin ora ku òf nos ta kla pa rabia, nos ta kla pa pa pensa kosnan ku por ta no si ku no tabata asina, antobra nos no ta kla tampoko pa pordona e persona. E ta hopi importante bèrdat pa pa nos awor aki eh. Tin ruman mas ku tin opinion, un komentario rumannan? Ki nos otro rumannan ta p'e? Si, bròder Steven? Sí, mi ta bisa nos tur tin, nos no ta crece meun lie den fe. Nos bisa e tabata tin miedu y berdad tin be no ta tur hende por ta tin e curashi pa sali haci kico. Dus e tin be ta tuma tempo, tin mal lie cu otro pero e pasenshi mester ta ey. Cu otro. Cu otro. Cu sabiendo cu no ta nos tur no ta meun co. Amen. Amen. Nos cada un ta crece Segun e boluntat di Dios. Sí, hermana Janine? Sí. Nos por mira tur dos banda. Aha. Ok. Aha. E ta laga bo na kaya. Aha. Nan mester a krese. Amen. Bo a komprendé. Bo a komprendé. Sí, ke men di tur dos banda, ora ku nos mira tur dos banda, tur dos partido tabatin un un tiki difikultat. Sí. Hermana Tania, microfoon. Hermana Sí, sí. Nee, want kijk, Paul, Paulus. In Paulus, ik denk dat de meeste van ons ons kunnen zien in Paulus. Want we zijn echt snel om boos te worden als iemand ons in de steek laat. En dat is onze oude gewoonte, onze eigen ik. Hermana bisa, een van onze zwakheden. Zeker. Si. Pero, Naturalesa. Mi por bisa algo, hermana? Sigur. Pero te te kono, pasobra nos keepers. Pasobra bo debilidad podise no ta esun di mi. Mi por steun bo. Mi debilidad no ta esun di bo. No. Bo ta steun mi. Amen. P'esei esei Bijbel ke men you are your brother's keepers. Anto asina ta pa den nos tempo esaki ta geldig pa nos awor aki komo rumannan, pa ora e kos ta no ta kana dushi ku un otro no sa di duna un man, no sa di duna un skouder, no sa di hasi un orashon, no sa di bel eventjes. Dus eseinan ta kosnan ku komo yu di Dios, Dios ta verwagt di nos hasi pa nos rumannan. Amen. Asina nos ta mira rumannan. Asina nos ta mira ku e kaso aki por sosodé ku kada un di nos tambe. Awo, e e historia no a keda einanan, e no a keda einan pasobra Marko, ora ku el a laga nan na kaya, el a bai, e no a bai sinta ketu. El a kontinuá ku su relashon ku Dios i e kier a bai bai testifiká ku nan bèk atrobe. I ora ei Pablo a disidí ku e no ta bai ku ku Markos, pero e ta bai ku Silas. Anto e ora ei Barabas a disidí ku e sí ta bai ku Marko ku ta su primu. Pero nos por mira akinanan ku e trabou di Dios, apesar di e desakuerdo, apesar di e e separashon, a kontinuá na un eskala mas grandi di lokual ku nan tabata pensá di bai hasi. I kon rumannan ta mira esei awor ei? Amen. Ablief? I Dios a mir'é bèrdat. I Dios a mira esei. Dios a mira, Dios ta mira tur kos. Amen. Dios ta mira tur kos. Gloria na Dios. Manera nos ruman a bisa, no? Hopi di nos ta krese, nos tur nos tin, nos tur no ta krese e mesun kos. I nos deber komo ruman ta di tene otro su man pa nos por bai dilanti i nos por sostené otro. Tene pasenshi ku I tene pasenshi ku otro. Amen. Amen. Esaki ta un bunita historia, un bunita les ku nos por a saka for di e e e e e e e parti aki. Awor de laatste pregunta promé ku nos bai den e les no rumannan. Un pregunta ku mi tabata pensa ora ku mi a studia e parti aki. Biniendo bèk riba e kontesta di nos ruman Jennifer no. Pablo no a pordoná Marko, pero el a bai tòg bai hasi e trabou di Dios. Awo, Barabas no por a bisa Pablo ku no drecha bo e kos situashon mester drecha promé ku bo ruman promé ku bo bai hasi e palabra di Dios? Kon nos ta mira esei? Pasobra e e ta meimei. E problema ta meimei den e e e trabou di Dios, pero e trabou ta kontinuá tòg. Ki rumannan ta pensa di esei? Sí, e pregunta ta mas o menos ora ei mi ta pensa no, dikon Barabas no a bisa Pablo ku no, bo no por bai hasi trabou miéntras ku bo no tin pordon den bo kurason? Mi ta kere ku, sí hermana, mi ta kere ku Barabas a hasi lokual ku hopi di nos semper ta hasi. Mi no ta mete. Ta mi asuntu. Mi ta kere, ami ta pensa, eh. Ami esei ta mi mi opinion personal riba e asuntu. Pasobra, wak, ora bo mira e problema, bo no ke ta parti di dje. Anto, hopi be pa pa nos, nos kapa nos mes, nos ami, nos ta hala para un banda. Anto por di tambe, nos no sa, por di Jesus mes ta bisa Barabas tambe keda for di keda ketu. Paso no ta tur kos ta koi papia, no ta tur kos ta kos di adreseer. Of tur kos ta kos di mete. E asuntu ta ku nos semper tin ku puntra e guiansa di Spiritu Santu den e echo, anto para warda ora ta e oportunidat korekto ku Dios ta bisa bo awo bo por papia of awo bo por bis'é. Amen. Amen. Danki pa e kontesta, hermana. Amen. Amen. Ok, rumannan, awor nos ta bai, nos ta bai rapidamente den e les di e siman aki. Den e les di siman aki ku nos a studia, nos a studia di e un dia. Den e les di siman aki nos a kana un dia ku Hesus. Un dia nos ta bai kana ku Hesus. Awor, e ta bisa un dia den e ministerio di Hesus. Nos ta para ketu un ratu na e palabra ministerio. E ministerio di Hesus. E pregunta ta bini awor, rumannan, nos tur tin un ministerio? Nos tur tin un ministerio, rumannan? Amen, amen. Amen. Tur hende a respondé amen. Tin un ruman ku ke duna un komentario? Nos tur tin un ministerio. Kon asina? Den Cristo Hesus. Na e momento ku nos aseptá es, ok, hermana, si. En, en um, de Bijbel staat, we zijn allemaal geroepen om te dienen. Amen. Dus we hebben allemaal een missie. Amen. Sigur, sigur. Esei, na momento ku nos aseptá Hesus, rumannan, e Spiritu Santu ta bin biba den nos. Pero e no ta bin pa sinta ketu. E ta bini pa e por hasi un trabou den nos i pa e por usa nos pa hasi e trabou pa Dios. Anto, no importá si nos no ta hasi trabou físiko, ke mende ku nos no ta bezig den e trabou di Dios, nos mes, nos mes, nos kurpa, nos mes ta un ministerio pa Hesus. Asina ku ya, ya, ora e rumannan mes por komprondé. Rumannan mes por komprondé kiko na unda mi kier a bai. Pero nos a sigui ku e lès. Mi tabata tin algun tèkstnan, pero nos a sigui ku e lès. Awor, si nos mes ta un ministerio, nos kurpa mes ta un ministerio, kiko ta pone ku ku nos ta bai for di Hesus? Kòrda bon, nos kurpa mes ta un tèmpel, nos ta un ministerio di Dios. Kiko ta puta anto ku nos tin ora di algun di nos, manera Mate, Mate, manera Marko, nos ta bai for di Hesus? E ami, e ami. Amen. Si. Amen. Si nos mes sa, sigur sigur. Sigur sigur. Si nos mes sa. Tin bia sabiendo tambe. Sabiendo. Amen. Kiko ta, kiko por yuda nos e ora ei, rumannan, pa nos por sigui krese spiritualmente? Ki nos tin ku hasi pa nos por sigui krese spiritualmente? Hopi orashon i hala mas serka di Kristu dia pa dia, bayendo den su palabra, komiendo di su palabra. Amen. Anto, Wou bo amen. propio re, si. Amen. Si, hermana kier bisa algu? Manera Nel a bisa. Ora ku nos kana ku Hesus durante un dia, Hesus tabata hasi algu hopi interesante, hopi importante mainta. Amen. Amen. Kòrda bon, nos a bisa na e kuminsamentu di e lès, Hesus ta nos ehèmpel. Nos ta mira Hesus komo nos ehèmpel. Hesus tabata hasi orashon i duna alabansa i gloria na Dios tur meinta. I esei tambe ta lokual ku mester ta nos gran ehèmpel. Sí, hermana Jennifer. Den e lès e ta e ta deskribí e orario ku Dio Hesus tabata bai den komunion ku su Tata. Amèn. Ku tabata mardugá. Sí. Pero esei no ta nifiká ku nos komunion ku Dios mester ta mará na un ora. No. Ma komo ne? No. E mester bai segun nos ta diariamente. E mester ta un konekshon inseparabel. Amèn. Ku no tin am awoki si, aki rato no. Awoki No. mi ta wak novela, pero aki rato mi ta studia mi Beibel. E koe no ta bai. No. E mester ta den un komunion konstante ku Kristu. Anto Amèn. asina nos ta bou e relashon ku Kristu. Amèn. Si. Amèn. Asina si, e ta bèrdat. Pero si tin hende ku ta gusta orario òf ta gusta struktura, lo ta hopi bon ku nos por si por plania. Un momento den dia sí pa nos por hasi orashonnan regularmente òf un momento pa un ora stipulá meinta trempan pa nos por tin e union i komunion ku Dios manera Hesus a hasiel. Na banda di e lokual ku nos ruman Jennifer ta splika ku ta tur ora bai nos mente mester ta fihá riba Hesus, nos mester keda den kontakto ku Hesus. Sí, hermana Janine. Ja, omdat er staat ook in de Bijbel dat wij constant moeten bidden. Amen. En, en dat bidden betekent dat wij constant praten met Jezus in ons Den nos mente. hart. Sigur, sigur. Dus elke stap dat wij nemen, Aha. moeten wij samen met Jezus nemen. Amen. Laat, laat Hem ons leiden als we naar de winkel gaan. Sí. We staan in de winkel, waar gaan we eten? Amen. Bij, waar we kleding gaan kopen. Jezus, wat is het beste kleding dat ik dat kopen? En mevrouw Rini zegt koken. Want ik zeg tegen haar, als je komt, dan moet je bidden. Amen. Chetri, por Tur kos, bisa algo mas? tur kos, sigur, hermana. Ta pesei ta bon pa nos por kuminsá nos dia eigenlijk Ku tambe. Hesus, sigur, Konsagrando sigur. nos mes. Konsagrá nos mes ainda. Ku Sigur, Hesus, sigur. sí. Amen. Ku Hesus. Hopi importante, e ta bèrdat. Amen. Amen. Dios yuda nos. Sí, sigur, sigur, Dios yuda nos. Awor, nos a sigui kana ku Hesus durante e dia. Hesus a kuminsá su ministerio despues di su boutismo. El a kuminsá ku su ministerio i el a yama su apòstelnan. El a yama nan, anto el a bisa nan, el a bisa nan, Sigui mi i lo mi hasi boso piskadó di hende. Awor, dikon Hesus a skohe e piskadónan? Hesus por a skohe e hendenan gewoon ku ta topa den den pueblo, den kaya. Dikon Hesus a skohe juist e piskadónan, rumannan? Pasobra nan tabata sali bai riba laman, bo ta haña hopi. Ke men di nan ta sali, pasobra nan ta sali bai riba kai, riba laman hanchu. Kiko mas, rumannan? Kiko mas? Diskon, dikon Hesus a skohe e disipelnan? Ablief? Sí, juist. Nan no tabata tin un par sí ku tabata eduká, ku tabata tin negoshi, anto tabatin un par ku tabatin un boto chikitu ku mendi. Pero Hesus a skohe tur dos. Pero dikon nan? Ki ruman ta pensa? Mi ta kere el a mira, por ta el a mira nan nesesidat tambe. Sí? Di, no nesesidat di Pero awor laga nos, kuminda laga nos, koseinan. laga mi puntra asina aki. Sí, hermana Janine. Hermana Janine. Weet u dat ik zelf zo dacht al die tijd? Sí. Want Christus zegt tegen hun, ik ga jullie vissers van mensen maken. En ik denk dat ze zouden begrijpen wat Christus daarmee zou bedoelen. Denk ik, hè? Ja. Bro Steven? Want dan moet je weten hoe het gaat als je gaat vissen. Sí. Sí. Ta p'esei mi di. Bo mama. E konosé bo. E ta ta konosé nan, ta p'esei el a kis nan kaba. Aha. Sa e ta. Amen. Amen. Rumannan sa tòg di e e historia di e talento? Tòg e talento, esun ku tabata tin mas a su talento a krese mas. Pasobra wak, si nos puntra, Dikon Dios a skohe mi? Tambe nos por puntra tòg, Dikon Dios a skohe ami pa hasi e trabou òf dikon ami tin un ministerio? Esei tambe nos por puntra nos mes tòg, no ta bèrdat? E spiritu santu di Dios ta guia nos den obedensia na Dios, e no ta guia nos pa hasi un kos ku nos no ke. I Dios tambe ta mira ora ku nos haña e talentonan pa nos por hasi e trabou di Dios, kiko nos ta hasi ku nan i hopi bia Dios ta duna nos nèt e talentonan di e kosnan ku nos ta gusta hasi. Rumannan ta haña? Ke men di, Sí, bròder. Sí, au sí. Si bo wak den durante reforma, den reforma di Cristo no a skohe esnan ku tabata traha kaba, el a skohe hendenan sin eduká. Alando bai alando wak den nos tempu, Adventista tambe a kuminsá meskos. Adventista. Dios a pasa tur e hende grandinan, tur e pastornan, tur e profesornan. El a skohe hendenan, muchanan yòn, muchanan hoben. Ke manera bo ta mira ku Dios a keda asina, mes semper Dios a, semper Dios a pasa tur e grandinan skohe esunnan ku ta mas insignifikante, anto ku nan e ta, e ta traha su sistema. Amen. Manera ku Moses, tempu di Moses, el a, el a, el a pasa tur e tur e lidernan di Israel skohe Moses. Ke manera Dios a keda mes kos. Amen. El a el a el a saka adventista, el a lleva e trabou ta kaba asina tambe. Amen. Ke manera Dios a Gloria a skohe, Dios. Dios a skohe hendenan ku no tin hopi kos ta hasi, Juist. ku ku ta ku nos nos ta balotá, anto Juist. nan Dios a usa pa kaba trabou. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Si, e ta bèrdat. Dios ta um, skohe e hendenan ke por moldia. Amen. Amen, Amen. amen. Rumannan, laga nos hasi orashon tur dia pidi Dios pa e por skohe, keda ku skohe nos, pa nos kontinuá ku su trabou. Ora nos sigui den e lès, Hesus a bai den tèmpel. Hesus a bai den snoa, kas di Dios. Pero kiko Hesus a enkontrá einanan? Un hòmber ku tabata poseí di demoño. Rumannan sa e historia. Awor, e pregunta ta bin atrobe, dikon den iglesia, den tèmpel, den snoa? Ki rumannan ta pensa? Kaminda nos ta bai adorá Dios, einanan tabatin un hòmber poseí pa demoño. Paso. Sí, hermana, Por sí. bisa? Sí, sí, sí. Pasobra Satanas no masha astuto mes wak e Amen. no tin nada di hasi kaminda e tin e personanan kaba. No. Ta kaminda esnan ku ta buska Kristu ta ei e mester ta, e ke Juist. tanto. Amen. Amen. Ta Kaminda p'esei esei ta Hesus pasa. ta, Sí. e ke ta. Sí, tuurlijk. Su problema ta ku I e Hesus. sa ku su tempu ta Kòrtiku. kòrtiku. Amen. Amen. Dus awe tambe ta mesun kos e ta hasi. Amen. Awendia Satanas tambe tampoco mesun cambia. kos. No. Dios no cambia, pero Satanas tampoco cambia. No. E ta bèrdat. Asina mes, hermana Nela. Asina mes. Opsombra ora ku nos wak, Hesus a saka e demoño for di e hòmber i Hesus a bis'ele, Keda ketu. Hesus a bis'é, Keda ketu, no konta, no bisa. Dikon? Pero ta un kos grandi Hesus hasi p'e, tòg? E, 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 e enemigu tabata bent'é abou, lag'é dal abou, skuma ku tur eseinan. Kibra su kurpa pasobra asina e enemigu ta hasi ku nos, asina e ke hasi ku nos pasobra e no ta interes'é. Basta ku e por tin su guera ku Hesus. Pero awo, Hesus a hasi un kos grandi pa e hòmber aki, pero tòg Hesus a bis'el, Keda ketu, no bai konta. Dikon rumannan ta pensa? Dikon Hesus a bis'el keda ketu? Tur dos. Uhum. Tin varios kaminda den Bijbel kaminda Hesus ta bisa nan no bai konta, keda ketu. Anto tin kaminda nan tambe kaminda e ta bisa nan bai i. Bai be konta, si. Hesus a bisa e leproso aki, Bai solamente serka e saserdote, laga e wak ku bo no tin lepra mas. Pero e hòmber no a tende. El a hasi tòg lokual ku e tabata pensa di hasi. Pero pakiko ruman ta kere ku Hesus a bis'el? Pasobra ta un bon kos Hesus a hasi tòg. Tog, ta un bon kos Hesus a hasi saka e demoño fi dje, liber'é, dun'é liberashon. Pero awor dikon e no ta tin mag di bai konta? Ta un testimonio, tog? Sí, bròder Steven. Mi kere bisa pasobra Hesus no ta keda, ta depende e momento, e no ta keda alo atenshon riba dje. Anto, p'esei el a bisa tin kaminda bai konta. Pero ora bo wak bon kaminda, por ehèmpel, e hòmber tambe ku el a saka demoño, Sí. ora el a bis'é bai den su pueblo, e mes a sigui bai. Pues e keda pará einan. Pues hopi be nan ta buska, ku ora bo nan ta buska moda di koron'é komo rei tambe. Anto e ta keko ei. Dios Señor e p'esei mes el a bisa, okey, no bai konta. Pasobra den e lès tambe e ta splika nos ku despues ku e hòmber a konta esei, Hesus e tabata el a bira difísil pa Hesus por a sigui ku su ministerio anto pa e por a drenta den statnan, pasobra e multitut no tabata lag'el. Sí, hermana Jennifer. Tambe ta tin un motibu, anto esaki ta ta mas bien pa e fariseonan. Sí. Pa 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 laga laga nos bisa Hesus tabata ke pa e fariseonan konosé pa hende ke tabata ta. Amen. Pe no mi pa nan no ta tin ku mir'ele pa un mago Juist. òf un charla bo sa kon un hende ku ta Juist. dis bin hasi algu. E ta ke pa nan rekonosé komo Komo kreador kre di nan juist. mes, kreador di mundu E i Mesias. Salbador. Amen. I si e Mesias Ja. kompletu. Amen. I esei ta konta pa nos tambe. Tin bia, rumannan, hopi bia, Hesus, Hesus ke konosé nos personalmente. Hesus no tabata deseá pa e hendenan bin serka dje pa nan por haña kos, pa nan por wòrdu kurá òf pa demoño wòrdu saká, pero e tabata ke pa nan a bin serka dje pa nan por rekonosé ken e ta, pa nan por arepentí i asept'é. Amen. Amen. Nos ta bai, rumannan. Ok, no, nos tin un parti kòrtiku mas. Pasobra e hòmber aki a wòrdu kurá di lepra, rumannan. Lepra ta un malesa ku awor aki den nos tempu nos tin kuro p'e. Tin kuro pa malesa, pa pa lepra. Pero awor, nos tur tin un malesa komun si. Tin un malesa ku no tin kura p'e ainda. Esei ta e malesa di piká. Amen. Ruman ta bisa tin e remedi si, pero nos no ta hasi uso di dje. Amen. Asina mes. Awor rumannan nos ta kontinuá na e final di e lès. E lès di djabièrnè, si. Tin un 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 pregunta te abou, pregunta numero tres, si rumannan por sigui mi. E ta bisa, Ken ta e leprosonan den nos dia di awendia? I kon nos por alkansá nan individualmente? Ken nos ta, ken ta e leprosonan ku tin den nos dia awendia, rumannan? Mira nos dia, nos tempu awor aki ku nos ta bibando. Nos tur. Nos tur, nos tur. Tambe. Paso Amen. hopi bia nos ta nos ta tende e palabra leproso, lepra, Sí. anto nos ta focus gelijk riba e malesa kaminda bo ta mira na bo kurpa. Pasobra hopi Juist. bia lepra, si di parti pafó bo ta mir'el, Sí. hè. Enton nos ta bai focus riba e pida ei. Pero esei, no ta esei so ta No. ta lepra. Pasobra e e ta di paden ta, e por ta di paden tambe. Amen. Ku no Nos ta awe, mira. a pesar awor tin mas pensa mi di ta nos tur. Amen. Sí. Sí, Jennifer ta bisa despues hermana Janice. Nos tin ku wak e lepra asina aki. Aha. Lepra ta un malesa kontagioso. Sí. Ta nifiká tambe ku e otro un banda ya e piká tambe ta kontagioso. Loke ku mi no ta masha eens kuné ta ku e no tin kura. Pasobra e kura, Beibel ta bisa nos, nos por yega di ser yunan sin piká. Amen. E ta posibel. Ta p'esei pa mi e kura ta Kristu Hesus, Amen. punto. E remedi Amen. ta orashon, Amen. alabansa, entregá mi ami. Esei ta mi terapia Amen. tur dia, pero mi kura ta Kristu Hesus. Amen, Amen. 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 Amen, amen. Sí. Ruman Janine, sí. Nee, omdat net ze melaatsheid is, dan, dat, dat is wat, dus wat je kan zien. Aha. Maar toen ik er ook over had gelezen, dan zie je dat je melaatsheid moet zien net een schim, net schimmel. Ja. Er zijn verschillende soorten schimmel. Schimmel, ja. Maar heel vaak, wanneer er, stel voor je hebt een fruit en er zit schimmel op. Maar dan heb je de neiging dat je de schimmel wegsnijdt en dan eet je de rest op. Maar eigenlijk is de schimmel overal waar je ook niet kan zien. Ja. Dus zodra de schimmel op de fruit zit, Ja. en in die tijd moesten ze al de muren ook reinigen. Want de schimmel die de melaatsheid veroorzaakt, die lepra, die zat ook in de muren. Ja, oh. En dat kon je dus niet altijd zien. No. Dus dan gaat het dus bijvoorbeeld bij ons nu geestelijk. Je ziet misschien niet iets op onze huid, maar in onze mind zie je niet die lepra daar. Sí, te cos, es de verdad, sí. Mi por avisa algo cortico, agregar Sí, algo hermana, anto, sí, na sí. lo que Janina avisa. Sí. Tremendo lo que Janina avisa pa sobra. Ja, schimmel ta algo ku eigenlijk maar verdiep mi mes un tiki den je. Pero mi quiero diz agregar ku verdad, schimmel, hopi bia bota mira schimmel, riba kos nang hasta, riba ventana nang bo mira schimmel. Ja. Ora ku e vocht ta hopi pa ding, Sí. anto bo nota lucht genoeg. E ta bin para riba bo bentananan. Pero schemel ta kos ku por hasi nos aki masha malu mes, bibando den un kas ku den su murayanan tin schemel, nos por bira hopi malu pasobra bo no ta mira e schemel ta hasi bo malu, pero e ta hasi bo malu si. Si, amen. I e mesun, esei ta e punto, mesun kos ta ku piká tambe. Amen. Hopi bia nos no ta mira kuantu daño piká ta hasi na nos, pero e ta hasi dañonan grandi na nos. Rumannan, asina nos nos por komprondé tambe ku e hendenan ku no konosé Hesus ainda, nan ta bibando un bida den piká, manera nos a kompar'é den un skemel, laga nos bisa. I pero, Hesus ke laga pa nos, pa medio di nos ministerio, pa nos por trese e palabra di bida pa nan. Asina ku nan tambe por sali for di e bida di piká, for di e bida di skemel ku nan ta bibando aden. Hesus ta verwagt di nos ku e ke trasi e trabou di piskadó den nos, pa nos por bira piskadónan di hende, manera e ker hasi ku su apòstelnan tambe. Ku bon Dios por yuda nos, rumannan. Ku bon Dios por prepará nos ku unda parti ku nos ta, unda parti ku nos bai, nos por duna testimonio di e Hesus ku ta biba den nos. Amen. Ku Dios yuda nos. Amen. Laga nos hasi un palabra di orashon pa terminá e lès, despues nos ta pasa pa e tema di Sabaskol, kual lo ta un quiz. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Tata Santu, manera bo a Usa Hesus, nos ke pidi bo, Señor, ku bo por usa nos tambe, kada un personalmente, den nos ministerio, pa hasi bo trabou. Señor, ekipá nos pa medio di bo Spiritu Santu i duna nos e balantia, e kurashi nesesario pa nos por trese bo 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 binida pa esnan ku tin mester di dje, esnan ku ta rondó di nos. I si nos tin miedu, manera Marko òf si nos tin kualke kos ku nos ta lucha kuné, nos ta trese esei na bo, serka bo, i nos ta pidi bo ku bo por yuda nos kuné, Señor, i hasi nos hòmbernan, piskadónan balente, pa bo obra por bai dilanti. Danki pa bo palabranan ku bo a laga atras pa nos, i danki pa e promesa asina grandi ku bo ta bezig ta kumpliendo kuné pa nos den Santuario Selestial. Keda huntu ku nos durante e restu di e programa i bendishoná nos i bendishoná e rumannan ku no a bini i apurá paso di esnan ku no por a yega ainda tambe. Laga tur kos por kana konforme di bo boluntat. Nos ta pidi bo, nos ta gradisí bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki pa partisipá den e lès, rumannan. Otro siman ku Dios ke, nos lo kontinuá. Ruman tur un bon dia, un felis sabat. Nos ta bai den nos volgende programa, ku ta e quiz. Prome ke esei nos ta hasi un palabra di orashon. Nos ta referente. Almachtige Vader in de hemel, uw naam worden geheiligd. Vader in de hemel, we komen tot u Heer, we komen u danken, loven, prijzen en eer geven, Vader. Heer, we willen u vergiffenis vragen voor alles wat wij verkeerd hebben gedaan in uw aangezicht, o Heer. In woorden, daden en gedachten. Heer, vergeef ons alles ongerechtigheden en tekortkomingen. En vergeef ons dat wij tegen u hebben gezondigd, Heer. Heer, dank u wel dat u ons vanochtend hier samen hebt gebracht, Heer Vader. Want u weet, o Heer, van onszelf zullen we niet komen, o Heer Vader. Dank u wel, Heer Vader, voor de aanwezigheid van uw Heilige Geest, o Heer Vader. En Heer Vader, wees, Heer Vader, met deze programma, Heer Vader. En zegen elk een van ons, Heer Vader, die hier aanwezig zijn. En voor degenen die nog moeten komen, Heer Vader, dat u ons een passen mag versnellen, Heer Vader. Voor degenen die ziek zijn, o Heer Vader, bidden wij u voor, Heer Vader, dat u uw geneesde hand op hun mag leggen, Heer Vader. Heer, we willen u bedanken, Heer Vader, voor uw zegen, al uw zegeningen, voor uw liefde en uw genade met ons. En ook uw geduld met ons, o Heer. En doe voor ons, o Heer Vader, wat wij voor onszelf niet kunnen doen. En maak ons, Heer, sterk in onze zwakte. Dat bid ik en vraag ik u, Heer, niet omdat wij het hebben verdiend, maar door middel van uw genade vragen wij dit allemaal in de naam van de Heer Jezus Christus. Amen. Sí, rumannan, nos ta. Oké. Ja, ja. We gaan vandaag kijken wat we allemaal nog herinneren van wat wij in de les of door de week hebben gehad. Mi rumannan, manera boso sa, durante henter e luna aki ta e luna ku nos ta ban behandel e mensahe di e tres angelnan. For di tur e lesnan ku nos a risibí e siman aki online, awe nos tin un quiz. Maar hoe vonden jullie de lessen, degene die het hebben gevolgd? E personanan ku a volg e les, komo san tabata haña e lesnan? Oké. Heel goed. Ja. Heel goed. Oké, hebben we veel geleerd, degene die het hebben gevolgd? Oké, maar daar gaan we vandaag kijken, hè? Ja. Hebben jullie wel veel geleerd. Dus vandaag gaan we dat toetsen. Oké. Ja. Is Steven er klaar voor? Bijna, bijna. Bijna, Steve, Is dat Steven bijna, tin ku sende bijna? e. Sí, mi tin pone eigenlijk riba e screen. Mi ta bay share tambe, pa esnan online. Ja. Oké. Pa e personanan online ku bo wak riba den e WhatsApp, bo ta haña e link, asina bo tambe por partisipá. Oké, degenen die online zijn, dan kunnen ook op een WhatsApp aan kijken, zodat we ook kunnen meedoen. We gaan allemaal meedoen vandaag, hè? Ja. Oh, brother Steven, esnan sinta tambe mester log in, toch? Via nan telefon? Degene die, dus die Sí, hier boso zitten mira, mira, ook, maar tur hende sinta wak. inloggen. Stefan, Rini. Stefan en Rini. Geen telefoons? Oké. Ja. Ja. Mi por log in, so moet je wak e koffie, koffie, sanchi. Kan ik niet. Samenvatten in het Nederlands, ja. E no ta bai? Brother Steven, mi ta yanda bericht ku e no ta bai. Brother Steven, pa nos no perde hopi ora, nos por sigue gewoon awe normal, gewoon e iglesia ta contesta gewoon, anto anochi den e Zoom nos ta haciele back asina ki ke sistema e ori. Bo? Ok, bo. Is goed. Ja. Mi ta bay puntra e prome pregunta, si? No, e hoeft niet. Nee. Gewoon e pregunta, hermana ta puntra e pregunta. Oké. E parti aki e ta papia dus di e parti di pa nos por nos nos tin ku hoe moet ik dat zeggen ja dus moeten wij dus op onze gezondheid letten en waarom voeding heel belangrijk is voor onze voor de tijd dat wij voor in de tijd dat wij nu leven. Maar de vraag is, wat zegt de apostel Johannes over deze vraag? Is onze gezondheid belangrijk voor de tijd van, voor deze tijd? Maar waarom? Wat is ja, dikon nos salú òf tin un bon salú den e tempu aki ku nos ta bibando ta di suma importansia? Kiko ta e motibu? Iemand kan aan Johannes, na 3 Johannes 2 lezen? 3 Johannes 3 Juan un dos. Sí. Amen. De vraag is dan. Oh, sorry. Dus dat is dan de vraag. Dus waarom, dus, waarom de apostel Paulus deze, dit vraagt van ons. Dus dat is wat dan Chat net heb gelezen. En wat wij kunnen zien hier, dat God is zeer geïnteresseerd in onze gezondheid. Maar, en daarom, wanneer de eerste engel die, de, die, die schreeuw doet, dan, doet hij, dan zegt hij ook, vrees God en geef hem glorie. De Heilige Geest wil in een gezonde tempel wonen. Bij de offers dat Jezus alle lammetjes geofferd moesten worden, werd er ook altijd gezegd het moest een lam zijn, zonder, dus het moest heel mooi zijn. En gezond. Maar kunnen wij in een ongezonde status, hebben wij zin om werk van God te doen, of om te aanbidden en zulke dingen? Als we ziek zijn. Ja. Nee. Inderdaad. Dus daarom is het belangrijk, en God houdt van ons, en is het belangrijk dat wij een gezonde tempel hebben. Want de tempel is niet van ons. Het is de tempel van de Heilige Geest en daar wil hij in wonen. Oh, ik heb het afgeklapt eigenlijk. Ja. En dat nada, no se me pregunta tres, hoor. Entrega o contesté. Ja. Juist. Je mentale welbevinding. Juist. Ja. Want goed bloed, die geeft, dus goede voeding, die geeft goed bloed. En de bloed... No se me pregunta kiko Dios ke hasi promé ke bin. Ja. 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 En dan hoe kunnen wij dat ervaren wij dat? Dus wanneer ons lichaam ons zegt van het is, nee, het kan, je, het kan niet meer. Ja. Concentratie. Nee. Ja. En gaat onze hersenen alleen achteruit door voeding? Of zijn er meer factoren? Ja, no. Juist. Wat zegt u? Ja? Heel belangrijk. Ja. Ja. Dus alle, um, de, um, zuster Clary zegt, um, al de acht doktoren wijzen ons daarop. Dus de, de, dat bedoel ik, de acht wetten van de gezondheid. Um, dus Gods vertrouwen, um, genoeg rust, genoeg water, um, exercise, temperance, ja, God vertrouwen. Want God, God moet als eerste zijn, hè? Oké. Okay. Welke vraag nog meer? Kijken. Oké, Kiko, Dios ke hasi promé ku e bini. A. Forma un pueblo bon prepará pa Señor. Um, B. Desformá un pueblo pa su pa su pa, pa su benida. C. Limpia e tera. D. Kaba ku e malbadonan. Dus kiko Dios ke hasi promé ku e bini? Amen. Dus wat wil God doen voordat hij komt? God wil een, een, een volk uh, voorbereiden voor de Heer. Oké. Okay. Ah. Teresita, e último pregunta. E pregunta riba e último pregunta riba Ah, en e ah. asunto di apetit lo bira un prueba grandi tambe den fin di tempu, meskos ku e tabata promé den e hòfi di Eden. A. Ai no. B. No. C. Si sigur ku si òf D. Ami no ta kere. C. Ah, lagi wak ku bo nan Oh, moet ik het daar kijken? Ah, así e preguntanan Oh, door ik kan, elkaar ik noemen kan, dan. ik kan, ik kan het niet lezen. Ja, dan kan je dat. Maar, maar die kan ik niet lezen. Come, come, come saludabel ta salba òf e ta yuda mi den mi salbashon? Debí ku mi mi lo por ta den un estado mas saludabel, dus mi mente por kapta mihó e boluntat i e palabranan di Dios. A. Siñansa di Ellen White. Kan ik gered worden door gezonder te eten? Ja. Of, um, ja. Debí ku lo por. Ja. Oké, dus um, kan, uh, kan ik gered worden? Nee. Uh, kan, um, uh, kan ik gered worden gezond te eten? Of helpt het um, in mij, um, um, of, of helpt het mij dus om gered te worden doordat ik um, in een gezondere staat, dus met een uh, uh, gezondere mentale staat, um, beter het wil en het woord van God kan begrijpen. Dus um, antwoord A. Uh, dit hoeft niet. Uh, kijken. Siñansa di Ellen White nos mester kere Bijbel kla. Ke nos no mester kere um, uh, siñansanan di Ellen White, dus de geleerde van Ellen White, Hoeven wij niet te geloven, alleen maar de Bijbel en niks over de gedachten, kwestie van gedachten van een ander. B. Huh? Siñansa di Ellen White nos mester kere Bijbel kla, nada kuenti pensamentu di hende. Gedachten van mensen. Nee, nee, het zegt, wij moeten de Bijbel geloven. Dus Alleen. Ellen White niet. Niet, Wat zegt ja. de leringen van Sister White, van Ellen White? Wij moeten geloven wat de Bijbel zegt, klaar. Klaar. Niks van gedachten van mensen. Zit er vraag A, vraag B, ta, si eta ayuda den mi salvación, no que eta salva, salvami, pero eta ayuda si pasó mi por capta mío e voluntad de Dios pasó mi mente ta helder. C. Dus B, B, ja, het helpt met de redding, maar niet dat, maar dat, maar niet dat dat is dat redt, maar het helpt wel, zodat ik beter kan waarnemen wat de wil van God is, en mijn mentale staat zal dan ook helder zijn. Ja. En nota salva? Het redt niet. E kas aki no mester ta nos preocup-, e kas, E kos, e, e e kos aki no mester ta nos preocupación, sea nos ta salva of no, nos tin ku kere gewoon den Jesus, bo no por hasi nada pa bo salvación. Wij hoeven ons niet zorgen, geen zorgen hierover te maken, en of je nou gered bent of niet. Wij moeten gewoon geloven in Jezus en je kan niks doen voor je redding. Wat, wat, wat? B. E ruman a bisa B. Si e ta yu, si e ta yuda den mi salvacion, no ku e, no ku e ta salbami. Amen. Dus de E ta antwoord yuda mi si pa mi yega na mi salvacion. Dus de antwoord is B. B. Amen. Pregunta numero 5 ta bisa, pasó Jesus a come pisca, mi tambe por pasó mi ta imita Jesus den tur loke el a hasi. E pensamentu aki ta bon of malu? Dus Jezus heeft vis gegeten. Dus ik doe Christus na in alles wat hij doet. Dus dan kan ik ook vis eten, met andere woorden. Is dat goed of niet goed? Esaki ta pasó Jesus a come pisca. Mi ta kere ku brother Steven a hinka e pregunta aki un tiki di su mes aden, so mi ta mire. A mi sa ta kiye ke bisami, pero laga nos mare ese pregunta. Ja, danki pe letternan. So casi mi por mira, mi wowo nan ta kore awa. Juist, ta wo si ta bo. Pasó Jesus a come pisca, mi tambe por, pasó mi ta imita Jesus den tur loke el a hasi, e pensamentu aki ta bon of malu. E palabranan aki pasa di mi. Aha. Oké, A, dus A, deze gedachte is dus geweldig. B, het is goed en slecht. En slecht. Zo, heel. Come pisca ta gezond, tin C, tin omega 3. Vis eten is gezond. Er zit omega 3 in. E pensamento aki ta robes, maar zo Deze pisca no ta manier van denken is verkeerd. Want deze nota is omdat de vis niet, nu is de vis niet zoals vroeger. Anto, ja, eigenlijk, A, ta e pensamento aki ta super. B, e ta bon i malu a la vez. C, come piská ta gezond den dje tin omega 3. Of D, e pensamento aki ta robes paso e piskánan no ta meskos ku nan tabata ta antes. D. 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 En waarom zijn de vissen niet goed tegenwoordig? Amen. Yes. Ja, met plastic, alle alfastoffen. Ja. Ja, dat klopt. Maar er wordt soms gezegd dat water maakt zichzelf schoon. Dus wat geven we voor antwoord als wij die vraag krijgen? Maar dat klopt niet, toch? Het is... Ik zal jullie een getuigenis hierover vertellen. Hè? Het laatste ding dat ik heb gelaten was vis. Ik heb heel lang, wezen gezondheidsleider hier, heb ik heel lang nog vis gegeten. Want ik was van dit, met dit zijn mijn woorden eigenlijk dat ik tegen broeder Steven zei. Absoluut niet. God heeft vis gegeten. Dus ik ga ook doen als... Je preekt tegen mij dat God dat toch... Dus dat ik moet zoals God de Heer zijn in zijn karakter. Dus ik ging daar verder in. Daarna kwam ik met een andere verhaal, die omega-3 verhaal. Ah wel, ik at, ja, ik at elke keer sardine in mijn brood. Ah wel, nadat ik heb gelezen dat dit niet goed was, en in mijn hoofd, ja, de uitleg van Ellen G. White klopt wel. Dus ik wist wel wat ze zei was waar. Dus ik ging toch treiteren mijn ding. Elke keer dat ik nu vis eet, heb ik diarree. Dus ja, dat is de manier van God om mij te laten zien dat hiermee kappen. Dus ja. Nee. Nee, het is echt nu. Het is echt iets van mij dat ik denk soms van, ook al zegt de Bijbel van God staat niet in onze keuzes. Het is echt een consequentie. Ik zie het als een consequentie van mijn ongehoorzaamheid naar de Heer toe. Ja. Ah, die krijg je ook in bonen, broeder. Lijnzaad, zaden, en vooral de zaden krijgen wij de omega-3 van. Ja. Lijnzaad, zonnebloempitten. Oké, wie wat er? Oké, kan het eten van dierlijke producten? Oh. Kan het eten van dierlijke producten goed of slecht zijn voor mijn lichaam? En als het ja is, waarom? En als het nee is, waarom? Wie? Wie, wie? Nos waarom rato que pregunta, Steven? Que sei. Comimento di animal tem efecto riba mi estado de mente? Se tem efecto riba mi estado de mente, que se está assim com mi salvação? Dus als het effect heeft op mijn mentale toestand, wat doet dat met mijn redding? Dus het eten van dierlijke producten. Ja. Sí. Ja. Bueno, pues sí, nada. Nee. Ja. Ja. Maar dus ik zal aanvullen aan geven. Met eten van dierlijke producten. En het maakt niet uit of het nou Want soms zeggen wij, nee, ik eet geen dierlijke product, ik eet geen vlees. Maar daarna hoor je ons zeggen, oh, maar ik eet wel kip of ik eet wel vis. Maar vlees is vlees en het is dierlijks. En dierlijke producten, ze zijn verzurend. En wanneer je dus dierlijke producten eet, het verzuurt je systeem. En heel vaak, wij zijn gewend om meer eiwitten te eten dan bijvoorbeeld groenten. En daar raakt onze lichaam dus uit balans. Het maakt onze lichaam zuur. En er moet een balans zijn tussen zuur en alkalis. En als de zuurgraad hier is en de alkalis hier, dan worden we ziek. Kanker. Dus ons immuunsysteem die wordt verzwakt. De bloed die stroomt is niet gezond. Dus je kan Verstopt het zo zich. zien en je drinkt geen water erbij, ook niet genoeg. En je moet het zo zien. Je hebt een zwembad bijvoorbeeld. En daarin gooi je honing, noem maar op. En je gaat zwemmen. Kan je daarin zwemmen? Oké. Nee, dan moet je extra moeite doen door die... Dus zie het voor je. Dus fantaseer daarover dat onze cellen, dat gebeurt met onze cellen. Wij kunnen het niet zien, maar dat gebeurt in ons lichaam. En ook tekort dan aan zuurstof in onze cellen. Want de enige dingen dat wij zuurstof van kunnen krijgen door onze voeding, los van de adem dat we inhalen, maar in onze voeding, dat zijn alleen maar planten. Alleen uit de planten krijgen onze cellen een zuurstof. Dus we moeten onze cellen zien, dus fantaseer je het gewoon. Dat zijn allemaal celletjes die zo slaapjes hangen, omdat wij, hoe de manier hoe wij eten en drinken, ze hebben geen fut, ze zijn moe. En dan kunnen ze niet werken en dan wordt ons lichaam ziek. Amen. Om even een kleine toevoeging aan te sluiten, je kan het zo even ook denken. Elke cel, elke celletje is een micrometer. En dan heb je 10 cellen die aan elkaar gaan zitten. Dan vormt het een ketting. Deze ketting meestal gaat in je bloedbanden zitten, waardoor je dan wat heel veel mensen noemen bloedklontering hebben. Omdat het zo stropig is. En als je ook nog geen voldoende water drinkt, binnen no time kan je een hersenbloeding krijgen. Je kan een hartinfarct krijgen. Je kan suikerziekte krijgen of hypoglycemie, ja, krijgen. En dan lig je in een ziekenhuis. Dus beeld je dit voor dat je eigenlijk zo eet en leeft sinds je geboorte. Hoe is je huishouding nu dan? Ja. En de reuma ook, hè? Ja. Want de reuma komt door verzuring. Er komt reuma. En in dierlijke producten, dat is echt heel erg verzurend. Ja? Alkalis. Alkalis. Ja. Ja. De zuurgraad Alkalis, van je dat is, lichaam. ja. De zuurgraad van je lichaam. De pH van je lichaam Waarde. eigenlijk. Bij ons moet het tot de 7 zijn. En daarom is pH 9 water niet altijd te gezond om de hele week te drinken. Heb ik volgens mij jullie een keer verteld. 1 keer à 2 keer per week. De pH 9 waarde gaat helpen voor het opschonen van een aantal dingen in ons lichaam. Maar dagelijks drinken kan het zorgen dat je juist ziek wordt in plaats dat je beter voelt. Ja. pH 9 water is te hoog voor je zuurgraad. Het moet tot 7 zijn. Ja? Is 7. Ja. 7, 8. Ja. Vanaf 7. Sorry, vanaf. Dankjewel. Ik heb jou dat een keer gezegd. Ja, sorry. Ja, vanaf, sorry. Is goed. Nee, is goed. Is ja. goed, ja. Alleen moet je niet te hoog gaan dan 9. Ja, dus tussen 7 en 9 is de beste water die je kan drinken. En je kan je lever schoonmaken. Alle cellen die je vroeger hebt mishandeld, ga je daarmee ook wassen. Ja. En dan kan je natuurlijk ook door citroen toe te voegen in de ochtend, dat werkt dus ook alkalisch. Want citroen is zuur buiten, maar binnen is het alkalisch. Alkalisch. Citroen buiten is zuur, binnen wordt hij alkalisch. Dus dan helpt hij met je zuurgraad. Soms als je juicy lemoentje hebt gedronken, krijg je niet maagzuur. Nou, ik heb dat wel eens gehad. Maagzuur na juicy lemoentje zonder suiker. Dus dan betekent dat dat mijn pH te hoog was. Ja. Het is afhankelijk van iedere lichaam. Jouw metabolisme is niet de mijne. En dat is, we hebben allemaal een andere metabolisme. Sommige mensen hebben echt dagelijks citroen nodig om een beetje waterige bloed te hebben, dus een beetje goede bloed te hebben. En sommige mensen een klein beetje is al voldoende voor hun. Dus het verschilt. En het verschilt ook van leeftijd en ziektebeeld. Ja. Ja, dat zeggen wij. Ja, ja, omdat die citroen, de zuur van die citroen dus alkalisch wordt binnen. Ja. En het is ook zo dat wanneer je citroenwater drinkt en je krijgt last van zuur, dat betekent toch wel dat je maagzuur is te hoog. En dan laat de citroen, want sommige mensen die kunnen, ze hebben gegeten en dan komt het zuur naar boven. Want dat betekent dus dat er geen balans is. Tussen de Ja, Ja. dan is er geen balans. Ja. Eigenlijk Aan vanaf eigenlijk je is het eigen lichaam. aangeraden aan Hoe je je voelt daarmee. Eigenlijk is het aan te raden elke ochtend vroeg. Ja, heel vroeg. Na 2 glazen water, een beetje is voldoende. Waarom? Dan heb je gelijk je goede die vitamine C dosis binnen. Waarom? Omdat de citroen die helpt ook met het reinigen. Reinigen van je nieren, je lever. En je maag, de zuurgraad in je maag is, je kan zeggen, dicht bij zoutzuur. Het is goed, alleen de citroen die brengt een balans in de ochtend vroeg. Want dan heb je de hele nacht dus je maag heeft de maagsappen gemaakt. Dan is het zuurzuur. Het is belangrijk omdat die het moet al de essentiële vitamines, vetten en zo afbreken. En ook bacteriën die binnenkomen. Dus het is goed dat je maag zuur is. Maar in de ochtend is het dan heel hoog. En sommige mensen kunnen daar last van krijgen. Maar de citroen, die brengt een balans in. Yes. Dat is klaar. Lege maag. Is goed, is Ja. juist goed. Stel voor een keer, ben je ziek en je wilt ook een natuurlijke medicatie nemen. Het kunstje dat natuurlijke medicaties iets sneller gaan werken is als je vitamine C eerst naar binnen werpt. Vitamine C zorgt voor een goede transport van die wat erna komt. Ja? Quiz, nós tá cabe online, para sombra tu, tu vê que nós come era uma não tem pergunta, não tanti. Me que sa não sabe um zoom, não sei que tem ter dia atrás de coisa. Não, hermana. Danke, tá, tá op leuk. Danke para participar. Nos ta kab'é online, hermana Janine lo kaba e e e quiz aki online. Bon rumannan? Is goed. Nos ta sigui ku nos parti di anunsio. Rumannan, e quiz tabata interesante, no ta bèrdat? Asina ta ku e ta asina interesante, asina ta pasa i ora ta kore bai duru laga nos. Hopi interesante, vooral e parti de laster aki ku ta papia di e zuurgraad ku nos mester tin den nos den nos den nos maag. Manera mi a komprondé no e e quiz ta wòrdu kontinuá online. Rumannan mi no tin hopi anunsio, mi kier a kòrda rumannan si ku durante e luna aki kòrda ku nos tin nos programa di e mensahe di tres angel. Ku ta tuma lugá durante siman via Zoom i riba sabat nos ta akinanan na Iglesia di Refugio. Kòrda rumannan partisipá, partisipá aktivamente tambe den e quiz asina ku nos por risibí nos sertifikado na final di e programa importante aki. Pero tambe rumannan no lubidá ku e programa aki ta hasí tambe espesialmente pa nos bishitanan. Rumannan, kòrda riba nos bishitanan pa nos por invitá nan pa partisipá huntu ku nos, no solamente akinan na Iglesia di Refugio tur sabat, pero tambe online, ora ku nos ta presentá e programanan tur anochi shetor. Mi no tin siguiente anunsionan, pero mi kier a kòrda rumannan si te ainda rumannan por duna e nòmbernan di e hendenan ku ruman ta deseá E bishitanan ku ruman ta deseá pa bishitá òf pa invitá pa partisipá huntu ku nos. Rumannan por duna nos e nòmber asina ku nos por kontinuá hasi orashon pa e bishitanan aki. Tin un sita den e buki di Ellen White ku ta konsehá nos i e ta splika nos ku orashon ta un tipo di evangelismo. Asina ta, rumannan, laga nos partisipá fielmente den esaki. Esaki ta tur nos anunsionan debí di tempu. Nos ke pidi nos rumannan di Praise Team pa nos por prepará asina ku nos por pasa pa e parti di kulto divino. Praise Team. Debí na tempu, rumannan, nos ta bai kanta un kantika i despues nos ta pasa mesora pa kuminsá ku e kulto divino. Nos ta bai kanta kantika number unu nuebe unu den nos himnario, 191. Na mi wak promé ta kua pasobra nos ta bai laga un par di kantika kai afó. Pero nos ta bai kanta, rumannan, kantika dos dieseis, 216. 216. Oh, mi tin 300. Ora ku e lista pasa. Amen. Laga nos lanta para, rumannan, asina ku nos ta bai prepará, move e kurpu un tiki pa e e kulto, pa e sanger sirkulá. Asina nos ta prepará pa e kulto divino. Nos ta ban kanta Ora ku e lista pasa. Ora ku e trompeta zona i Hesus ta regresá, i e mainta bira un dia eternal. Ora ku tur nos ta kaba i ta i e lista pasa lo mi ta aya. Ora ku e lista pasa, Ora ora ku e lista pasa Ora ora ku e lista pasa Ora e lista pasa lo mi ta aya Riba e dushi alegre dia ku Hesus lo regresa I e morto hustunan resusita Ora tur skohi lo uni den e Reino Celestial i e lista pasa lo mi ta aya. Ora ora ku e lista pasa, ora ora. ku e lista pasa, ora ku, ora ku e lista pasa, ora e lista pasa lo mi ta aya. Nos ta traha p'e Maestro mientras dia ta dura, laga nos su amor eterno prediká. Ora tutu nos trabou a kaba i ta kompletá, i e lista pasa lo mi ta aya. Ora ku e lista pasa, ora ku, ora ku e lista pasa, ora ku, ora ku e lista pasa, ora e lista pasa lo mi ta aya. Amen. Amen. Rumannan, promé ku nos pasa pa orashon awe meinta, awe merdia, nos kier a hasi un orashon espesialmente pa nos hóbennan. Ta p'esei nos ke yama nos hóbennan ku nan por pasa dilanti asina ku nos por hasi un palabra di orashon. Nos ke gradisí Dios pa e aña eskolar ku a terminá i nos ke yama Dios danki tambe ku tur kos a bai bon ku algun di nos hóbennan. Lamentablemente No ta tur kos a bai bon, pero nos ke hasi un orashon spesial. I nos tin tambe un regalito chikitu asina ku nos ku nos por entregá na nos hóbennan. Nos ta pidi nan ku nan por pasa dilanti. Sí, nos ke kòrda tambe riba nos hóbennan ku ta na kas. Ku bon Dios por bendisioná bosnan grandemente ku e logro ku boso a logra i ku si i si e no a logra, nos ta gradisí Dios pa e bida ku salú i ku Dios por duna forsa asina ku próksimo aña sí e por tuma lugá segun ta konforme di Su boluntat. Mi por haña e saku di e regalitonan? Nos ke hasi orashon tambe pa un hóben di nos ku no por ta ei presente espesial, nos ke hasi un palabra di orashon p'e tambe. Dios bendishoná boso kada unu, no importá kon e aña a pasa, pero Dios ta kontentu ku e hóbennan, foral, bo tin maki ku e unu. Foral si nos ta stim'El asina tantu komo hóben i nos ke hasi e trabou ku E a diseñá pa nos hasi na nos aña eskolar i tambe den iglesia, manera nos hóben ta bezig ta hasiendo. Ku Dios por bendishoná bosonan tur grandemente. Amen. Laga nos hasi un palabra di orashon, rumannan. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Tata Santu, Tata di amor, nos ta trese e hóbennan di e Iglesia di Refugio bo dilanti. Nan no ta na kantidat grandi awe, pero nos sabi, Señor, ku tin algun mas ku no t'ei awe. Nos ke pidi ku bo por bendishoná nan unda parti ku nan ta. I foral si nan ta malu, Señor, nos ke trese nos ruman ei di bo dilanti, Señor, pa bo por pone bo man kurativo riba dje i bo por san'ele. Bo sabi unda e ta, i bo sabi kiko e ta pasando aden nes momentunan aki. Bendicione grandemente Señor y guia e dokternan. Asina Señor cu e dokternan por yudele di un manera milagroso segundo conforme di Bo boluntad Señor. Obra pa e caso aki di nos hobencita Eidy cu tur cos por cana conforme Bo boluntad y cu e por bira bon Asina ku nos por disfrutá tambe di su presensia i di su e amor ku e ta dediká na bo ora ku nos topa kuné tambe na iglesia. Bendishoná su mayornan tambe grandemente, Señor, i sigui duna nan e forsa i e ánimo nesesario pa nan por pasa dor di e momentunan aki, pero, Señor, ku nan por keda ku nan kara fihá na abo, ku ta e Kreador i e Sanador i e Salbador di kada un di nos. Señor, nos ke pa bo bendishoná nos hóbennan. Ku bo por iluminá nan mente i bo por dirigí nan, Señor, pa nan por ta hóbennan obediente, hóbennan ku ta mira na bo, Señor, hóbennan ku tin e deseo pa sigui bo, i hóbennan, Señor, ku un kurason habrí pa a e Spiritu Santu por obra den nan pa hasi e trabou ku abo a diseñá nan pa nan hasi. Sigui duna nan, Señor, e forsa. I e sabiduria i e komprondementu nesesario pa nan por sigui ku nan estudionan durante e aña di skol binidero, ku nan por pasa dushi dianan di vakansi i pa nan por no lubidá riba bo pero ku nan por hala mas i mas serka bo durante e vakansi aki. Bendishoná e hóbennan grandemente, Señor, pasobra nos ta kòrda kon Bo a usa hóbennan tambe den pasado. Ta p'esei, Señor, prepará e hóbennan aki di refugio di un manera spesial asina ku Den futuro lo bo por usa nan konforme di bo boluntat. Abo sa e kaminda. Habri e kaminda asina ku nan por hasi eskohonan bon den bo bista. I mas ku tur kos, Señor, pa nan por ta hóbennan obediente na bo i obediente na nan mayornan. Bendishoná nan un bia mas, Señor. Nos ta pidi tur esakinan, no pasobra nos ta digno di nada, pero huntu ku pordon di nos piká i nos faltanan, nos ta pidi, nos ta roga, den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. Amen. Dios bendiciona bosnan. Amen. Amen. Nos ta bai canta e cantica pa nos cuminsa cu culto divino Tin un dushi spiritu akinan. Cantica 262. Tin un dushi spiritu akinan. Tin un dushi spiritu akinan. I bisa ku ta Spiritu di Señor. Goso tin den kada kara. Pasobra nos ta sinti ku e ta serka nos. Santu Spiritu. Fiel celestial. Keda aki i yena nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda awor nos sa Ku bida nobo tin pa medio di bo. Amen. Amen. Nos ba nos kabes, Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, ku bo a trese nos akinan den e kulto divino. I Señor, awor ku nos ta bai den bo Palabra, nos ta pidi bo guiansa pa asina, Señor, ku nos por siña mas di bo, konosé bo mas mihó i aun mas entregá nos bidanan na bo, Tata. Benshoná resto dje servisio aki nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Un bon bini mi kier a extende den nos serio culto divino na cada un rumannan. Awe mi a hinta rumannan, nos a bini pa nos por scucha un porcion mas di e pan di bida cu Jesus tin pa prepara pa nos awe mi a hinta. Mi kier a yama e diacononan dilanti pa nos parti di ofrenda y diesmo y ofrenda. Mientras tanto ku praise team ta kantando ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Amen. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor. Pasobra gran fieldad a bin ta wordu demostra dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendiciona pa duna ku ricibi. Trece bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wordu demostra dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Amen. Tata Santu, Tata di amor, Señor Hesus, danki, danki nos kier pidi Bo. Tata Santu, bendiciona e ofrenda aki cu lo wordo destina pa Bo obra. Permiti cu cada persona of bida di cada persona cu wordo toca pa medio di e sen aki, Tata Santu, cu Bo mensahe. Bendiciona esaki. No pasobra nos ta digno di absolutamente nada, ku pordonan di nos pikanan den dushi nòmber di Cristo. Amen. Awor rumannan nos ta ban sinta skucha durante e e luna aki di mes e programashonnan ta bayendo online, anto nos tin un kantika kantika di tema aki yama No pares de orar, no stop di yora. Nos kier a pidi nos ruman Beulah cu a sigui nos e cantica di tema aki. bon i konosé e kurason. Saben de lucha ku bo ta enfrentá. I sin fe bo no por agradá Dios. Pues awe abri bo kurason. Bo tin ku resa i konfia den e nòmber di Hesus, e lo liberá. Solamente konfia den e krus di Kalvario, bo ta mira bo nòmber ei, Salbador di grasia. Bo tin ku resa. Ora ku fe ta parse di kaba i no ta haña kurashi Pa bo sigui ora ku atrobe bo a pèrdè direkshon. Dios a manda angelnan pa bin yuda. E sabi bon i konosé e kurason. Saben de lucha ku bo ta enfrentá. I sin fe bo no por agradá Dios. Pues awe abri bo kurason, bo tin ku resa i konfia den e nòmber di Hesus, e lo liberá. Solamente konfia den e krus di Kalvario, bo ta mira bo nòmber ei, Salbador di grasia, bo tin ku resa. Bo sabon ta ken ta duna bida, ta Hesus, mi Señor. Solamente confia den es cruz di Calvario, bo ta salba. Bo tin ku resa i konfia den e nòmber di Hesus, e lo liberá. Solamente konfia di Kalvario, bo ta mira bo nòmber ei. Bo. Bo tin ku resa. Bo tin ku resa. Gloria na Dios. Amen, amen, hermana. Ku rumannan por a, a comprende cantica bon, eh? Nos tin ku resa. Anto e kos no ta resa so. I konfia ku bo lo wòrdu liberá. Amen, amen. Awor a yega e momento ku nos ta ban pasa den nos parti. Nos teksto awe di memoria lo ta Revelashon 14, 6 i 7, i e ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno. pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na un bos duru, Teme Dios i dun'é e gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Amèn, amèn. Awor aki nos ta ban pasa pa nos ruman Steven Cristina, ku awe meinta Dios a escohele pa e bin kibra e mensahe aki na chikí chikitu pa nos. Asina tanto, scucha atentamente cu e e e e quiz tambe t'ei. Bo rumannan? Amen. Feliz Sabat pa un di tur. Spera tanten Giovanna pone PowerPoint. E sala open. Juist. Oké. Bueno, nos ta bai den e tema djawe, eigenlijk nant un serie, e ta un continuacion, esaki ta e tema number 4, segun nos ta bezig durante siman, e rumannan cu ta volg online via Zoom, sabi cu ta den siman nos ta cana cu e temanan, pero e temanan di Sabat, Mi no ta deal ku e tema aki den siman, dor ku kisas tin hende no ta subi online, anteori sigur nan por ora nan bin e sabat si por volg esun di sabat. Pero e ta e mesun temanan si. Bueno, prome ku nos bai den e tema entitula Ora ku e prome angel grita e ora di su huisio a yega. Prome ku nos bai den dje, Nos e ora ei ta bai den un palabra di orashon. Sba nos kabes, Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku Bo Palabra ta wòrdu abrí, nos ta pidi Bo, Señor, guia nos den e tema, den e studio djawe mèrdia, Señor. Kompañá nos den esaki pa medio di e poder di Bo Spiritu Santu, nos ta pidi e Tata den nòmber di Jesus. Amen. Ok, segun nos ta bai, la mi djis para esaki, segun nos ta bai, mi ke pa rumannan djis habri e buki di Revelashon. Sí, buki Revelashon. Nos tin el abrí. Ok. Buki Revelashon. Ok. Mir'é tambe riba screen. Yes. Ok, nos tin anan, Revelashon 14. Ok, nos ta bai den e versíkulo 7, of laat nos kuminsá na 6 i 7 mes. E ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di kiko? Su huisio a yega. I adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Orait. Dus ora nos mira e vers aki, e pregunta ta bira na ken e mensahe aki ta wòrdu dirigí òf pa ken e tin ku bai. Ok, unda e mensahe aki tin ku bai, pa ken e tin ku bai, ki nos ta pensa awe mei mèrdia? Ki nos ta pensa? Pa mundu hinter. Ok, pues ora nos lesa e versíkulo aki, Nos ta mira ku ta un mensa un mensahe ta, un evangelio ta, e yama e evangelio eterno ku tin ku wòrdu prediká pa tur hende. Anto e ta bisa e ora den versíkulo shete ku nos tin ku hende tin ku teme Dios, tur hende. Hende tin ku dun'é gloria, tur hende, pasobra e ora di su huisio yega. Ke men, dor ku e ora di su huisio yega, e anunsio aki tin ku bai rònt mundu pa hende por aseptá e yamada aki, pasobra e ora di su huisio yega, ke men di hende mester sa ku, hey, tin algu ta tuma lugá na mi fabor. Tin algu ku mi tin ku sa, no importá awe si mi ta moslim, Testigu di Jehova, katóliko, pentekostal, adventista, e mensahe ta konta pa tur hende, tur loke ta hende. Oké? Awor, e ta mustra nos awe, nos tin ku bai wak, ken eigenlijk a revelá esaki na Juan. Si nos bai Revelashon unu unu, a, Revelashon unu unu, i laña bisa esaki promé ku mi lubidá, e tema aki souiso mi no por kab'é awe, dus lo e tin ku bai wòrdu kontinuá e siguiente sábado ku ta bini. Pero nos tin un tema mas ainda ku ta konektá ku esaki, ta bai bira e di tres sábado. Juist. Ke men stay tuned, nos ta bai biaha den e kapítulo aki, e versíkulo spesífiko aki, number 7, pasobra nos ta bai studia echt kiko ta bai pasa den e huisio di Dios. Ok, versíkulo 1, nos tin? Ok, e ta bisa e revelashon ta di ken? Ok, dus bon pa nos sa ku e kos aki no ta un revelashon di un iglesia, di un religion. I muchu ménos ainda, manera algun hende ta bisa, ta e asuntu di huisio aki, tres angel aki, huisio investigador, òf otronan ku ta bisa 1844, nan di ta di Ellen White ta, pero awe Beibel ta bisa nos e revelashon ta di Jesucristo. Ke men di e nada e no tin nada di ber ku Adventista di shete dia komo religion, e no tin nada di ber ku Ellen White komo profeta. Right? E ta un revelashon di Jesucristo. Laga nos kuminsá einan, pa nos komprondé ku ta Jesus awe ke pa nos komprondé ku ta ora di su huisio a kuminsá. Ok, lubidá. Awor e pregunta ta awe, ora nos lesa e teksto aki, den bo Beibel, e ora di su huisio, kon e lèter S ta skibí den bo Beibel? Wak den bo Beibel. Juist. Ok. Su huisio. Ora bo papia di Jesus, Nela ta bisa e ta ku hoofdletter. Dikon mi ta puntra? Pasobra kisas ta ama skibí ku hoofdletter. Bo mir'é? Pero p'esei mi a bis'é, wak den bo Beibel, pa bo wak ku no ta ama skibí ku hoofdletter, pero ta den tur hende su Beibel ku hoofdletter S. Ok. Despues nos ta bin bèk riba dje pa komprondé dikon eigenlijk Beibel, òf Juan tambe, den su eskrito a skibié ku hoofdletter S. Ok? Awèl bon. Nos ta bai wak e ora ei, dus e ora di su huisio a kuminsá na final di e profesia di 2300 dia. Nos ta kòrda Daniel 8, versíkulo 14, e ta bisa bo 2300 atardi, ya, i mainta e santuario lo wòrdu purifiká. Ok, òf wòrdu limpiá, purifiká. Anto na final di e 2300 dia ei, e huisio ta bai a kuminsá. Mira, e ora di su huisio yega, e huisio ta bai kuminsá. Ke men Juan revelador aki nan, na e momento ku e ta skibi, huisio a kuminsá sí òf no? E momento ku Juan ta skibi. No, ok, dus Juan tabata wak na unda? Den futuro, Jesus a mustra ku den futuro un huisio lo bai kuminsá. Bon pa nos sa, ok? Pa nos por ubiká unda nos ta den tempu. Ah, ok, laga nos skohe versíkulo 3 di Revelashon 1. Awe tardi, e ta bisa nos, bendishoná ta ken? Ah, esaki ta gewoon sí. Esun ku lesa i esun ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, dikon? Pasobra e tempu ta serka. Kua tempu? Ok, sowieso ta bai bin e ora di su huisio, e kosnan ku tin ku pasa tambe promé ku esei i durante di e tempu aki ta serka. I awe nos ta mira ku nos ta bibando den e temporada aki di e ora di su huisio. Right? Keme e tempu a yega pa nos ku nos ta bibando den e tempu di huisio aki. Di su huisio. Ta bibando den e tempu aki. Right? Kemen di e tempu ku nos ta biba aki nos tin ku tene duru pasobra e kos a bira serio ku manera nos a studia kaba nòmbernan ta bai pasa den e tribunal di Cristo. Ta kuminsá ku ken promé? Bibu òf e mortonan? E mortonan den kiko? Den Cristo. Esnan pafó di Cristo awor. Ok, esei ta bin despues. Ok, tremendo. Bueno, dus e esnan bibu den Cristo. Tremendo. Awor, ban wak kiko Pablo ta bisa nos awe merdia, Efesionan kuater. Nos ta bai wak kiko Pablo ta bisa nos en kuanto di esaki. Efesionan kapítulo kuater, ok, nos tin nanan, versíkulo diesdos te dieskuater. Efesionan kuater, 12 te ku 4, te ku 14. Ok, nos tin aki nanan, tin un ruman ku tin e, ku ke les'é? Efesionan 4, 12 te 14. Juist. Oké. Ma mirele, dus e ta bis'é pa edifiká e kurpa di Kristu. Right? Anto pero e punto importante ta pa nos no ta bira paki paya den tur sorto di bientu di doktrina. Ke men Dios awe ke pa nos ta standvastig, pa nos tin fundeshi. Right? Ke men di ora ku nos tende e asuntu di ora di su huisio, nos tin ku komprende e bèrdat kiko ta, kon mi tin ku komprende. Dus Dios ke pa awe nos komprende presis den ki tempu nos ta biba. Laat nos wak tambe ki Pedro ta bisa den Promé Pedronan tres djesinku. E ta bisa, kon e ta bisa? Ma santifiká Kristu komo Señor den boso kurason. Sea semper kon? Aha, pa duna kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso. Pero kon? Brutu, kon ku ta? Suave i reverensia. Ke men di, nos mester ta dispuesto pa ora un hende puntra bo, ok, ta kiko di, den ki tempu nos ta biba? Ok, bo mester por splik'ele ora e puntra bo, pero, ok, pero e asuntu di huisio investigador ei, e kos ei no ta bíbliko, i bo mester por duna kuenta i rason di loke bo ta kere. Alright? Pasobra si no ta make sense pa bo ta, pa pa bo bisa ku bo ta un aventista por ehempel, ok? E no ta make sense si bo no ta kere e e lokual ku bo ta suppose di kere òf splika lokual ku bo ta bo ta kere. Alright. Pero awo nos ta bai wak e un bia mas kinan. P'esei mes awe Pedro ta bisa den dos Pedro un 12, den ki nos mester ta stablesé awe? Den e bèrdat presente. De bèrdat? Nos mester wòrdu stablesé den e bèrdat presente, e bèrdat ku nos tin awe. I e huisio investigador òf e huisio ku a yega, e ora di su huisio, ta un bèrdat presente. Dikon? Pasobra e ta bezig aktualmente. Nos ta bibando den e tempu aki, dus e ta un bèrdat ku hende mester sa di dje. Awor, algun hende ta bisa, E asuntu di huisio investigador, no lubida e palabra investigador, nan ta bisa, pero e ta straño. E no ta klòp pasobra Beibel ta bisa ku Dios ta omnisabiente. Dus si Dios ta omnisabiente, e sa tur kos, E konosé e fin for di komienso, awor ta komportá Hesus tin ku investigá nos kasonan. Anto si e tin bai investigá, ta nifiká yo Hesus no sa tur kos. Boso tin bai wak den mi bida an wak un ratu, angelnan ki boso a nota? Ah, Steven a hòrta un chukulati. Ah, ok, di bèrdat? Dus e tin ku wak pasobra e meun sa. Yes. Ok, Steven a hòrta un chukulati. Dus e tin ku bai investigá pasobra e sa. Pero kiko nos ta komprondé awe bou di huisio investigador, e ora di su huisio? Ta bèrdat ku Dios tin ku investigá p'e sa? Òf e sa kaba? Awor dikon mester un huisio investigador? Ok, hermano ta bisa. Ok. Ok, dus hermana Beulah ta bisa e ta un prueba di loke nos hasi i nos no por bisa ku no ta bèrdat, pasobra e ta e ta pará skibí. Ok, pero e ta bisa Dios a baha pa investigá. Asina e teksto tambe ta bisa den den Génesis 18. El a baha pa wak. Òf Mateo 22, el a bin tira un bista den e fiesta di kasamentu. Anto einan el a bin topa ku un hòmber ku no ta tin e bistí. Awor, akaso Dios no tabata sa ku e hòmber no ta tin e bistí? Bo mira, bo mira awe e preguntanan ta bini na bo. Hende ta siba pregunta i nan ta bisa, No, p'esei mi no ta kere den e wisio investigador. Oké? Pasobra mayor ei Dios, Dios, mi ke men Dios no ta omnisabiente, no ta bèrdat? Oké. Dus, ta p'esei ora nos para ketu, e ta mustra nos ku e ora di su huisio a kuminsá, òf a yega. Oké, ban para un ratu ketu, djis pa un un recap. E ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria. E ta yama hende na teme Dios i dun'é gloria. Kiko ke men teme Dios atrobe? Hm? Nos ta mira kinanan. Oké. Teme Dios. Wak ke ta bisa Proverbio 8 13 ke ta bisa nos? Oké, dus ora bo ta teme Dios of si tene respet tambe di Dios, pero ke ta bisa yori e ta nifiká pa nos por odia piká. Kende nos tin ku yega ora e bisa teme Dios i dun'é gloria, bo sa e ora di su huisio yega. Ki nos ta bai topa kuné den e huisio? E dies mandamentunan, no ta bèrdat? Awor, piká awor ta kiko? Kibramentu di lei. Dus pa mi no kibra ku lei mas, mi mester yega na kiko? Odia piká. Pasobra ta e piká ta butá òf e piká ta kibramentu di lei, i si mi no yega na odia piká, ta nifiká ku mi ta bai tin un problema den ora mi nòmber pasa den e dia di huisio. Bo a ke? I dun'é gloria o. Bo ta kere karisié. Oké, ora di su huisio yega. I ora nos dun'é gloria o, ki ta bisa? Dies 31. E ta bisa, Asina anto, esaki ta un di e formanan, eh. Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, òf kiko boso ta hasi, hasi tur pa kiko? E gloria di Dios. Ke men di, e boso ta bisa, òf kiko ku boso ta hasi. Dus no solamente e kome, e bebe, ah, ku ta e parti tambe, parti tambe di duna Dios gloria, pero tambe den kiko? Kiko ku nos hasi, juist, bisti tambe. Kiko ku nos hasi mester por duna Dios gloria, mester por glorifiká Dios. Dus den otro palabra, e lokual ku mi hasi, si bo tin ku wak den e e e lei di Dios, e mester por klòp. E no mester por ta violá e lei di Dios. I es mas, e lei di Dios ta kiko di Dios? E karakter di Dios. Ke men duna Dios gloria ta tambe pa mi por, pa e karakter di Dios por ta den mi. Juist, Cristo su karakter mester den mi pa e ora ei mi por duna Dios gloria. Pasobra ta ku mi bida, mi karakter, mi así ta duna, tin ku duna Dios gloria. Alright. Awor, paki nos tin ku adora Dios? Pasobra e, e ta bisa, adora esun ku a krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Dikon? Ki nos tin ku hasi? Pasobra Dios, sí, m'a tendele, pasobra e Creador, el a crea nos, no ta verdad? E ta bisa adora esun cu a traha shel y tera laman, fuente di awa. Revelacion cuater djesun ke ta bisa nos? Con nan ta bisa den shelu? Esaki ta den Juan ta mira e picture aki den shelu. Djes cuater djesun, sí. Cuater djesun. Juist. Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, Aha. pa risibí gloria i honor i poder, pasobra abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Dus eigenlijk, si no ta pa Dios, nos no t'ei. Si no ta pa Dios, angelnan no t'ei. Si no ta pa Dios, nada no ta eksistí. A mir'é, ta p'esei mes den, segun mi den Kolosense tambe ta bis'é, ku Dios a traves di Kristu Hesus a krea tur kos. Ok, nada ku ta eksistí, eigenlijk tur kos ku ta eksistí a bin pa medio di dje. A mir'é? Dus den e kuadro ei e ta bisa, Abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan ta eksistí i a wòrdu kreá, p'esei mester duna Dios gloria, honra i poder e tin pa risibí, pasobra e ta nos Kreador. Digno bo ta! Bo aki ku mi e angel ta hiba nos atenshon na ken awor? Na e presidente, na e lider di konferensia òf na ken? Ah, e ta hiba nos na Dios ku a krea. Te meresé tur pero tur kos. Tremendo! Wak e ta bisa awor. E ta bisa finalmente, ora ku, imaginá bo ora ku e hudiunan por a skucha e mensahe, Akinanan di e huisio òf òf Revelashon dieskuater shete, nan mente lo a hiba nan na unda? Na e santuario. Bo a ke? Na e santuario lo hiba nan. Pasobra ora bo tende e huisio, e huisio ki finalmente bo ta kòrda? A bin, bo ta kòrda ku ora ku e e último fase den e santuario, ora ku hende, e pekador òf un bia pa aña, Ta nan tabata selebrá e hudiunan tambe e dia di ekspiashon, e dia kaminda e santuario ta wòrdu purifiká, limpiá, di tur piká ku a wòrdu tresé aña den di henter aña den e santuario. Mira, dus e tabata un gran dia pa e hudiunan. Anto awe nos ta bibando den e tempu ei. Kon grandi mester ta pa nos? No ta bèrdat? Oké. Pues esaki, e mensahe aki, esta di e santuario, ta e pilar sentral di nos kreensia. Awor, kuantu fase tin den e huisio? Bo tin e fase investigador, bo tin e fase kaminda e veredikto ta bai tuma lugá, juist, tres fase, i esun final ta Ko ta? Ehekushon, juist. A mira e kemen di kaminda e e e si kemen di e rekompensa ta bin, manera Revelashon bintidos ta bisa. Ke ta bisa? Laga esun ku ta limpi keda limpi, i laga esun ku ta keda shushi. I ora nos diesdos e ta bisa, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa pa duna kada hende segun loke el a hasi. Wak? Dus si bo a hasi bon, bon ta pa bo. Si bo a hasi malu, malu ta pa bo. Ora bo wak den Génesis kuater, antombra ora ku Dios a papia ku Kain, el a bisa el, Pakiko bo kara ta será? Si bo hasi bon, bon ta pa bo. Si bo hasi mal, malu ta pa bo. Piká ta lur tras di bo porta. Ke men di, Pues pakiko bo kara ta será? Pasobra loke bo a hasi, manera Santiago ta bisa, loke bo sembra, t'esei uiteindelijk bo ta bin kosechá. Ke men si bo a sembra, ok, e simia den Cristo Hesus, bo a bo a yega na ta un persona hustu, un persona puru, finalmente bo rekompensa lo ta di un hende hustu. Right? Ke men p'esei awe Dios ta laga e e e e registronan aki pa kada un di nos. Awor, ora nos resa Revelashon diesshete o, ke ta bisa nos den Revelashon diesshete? Bon pa nos para ketu riba dje, pasobra tur hende lo pasa den e tribunal di Kristu. Pero, E ta bisa nos algu hopi importante den e versíkulo unu. Ken por les'é? Revelashon diesshete, e vèrs number unu. Sí, Revelashon diesshete. Sí? Ok. Dus kiko ta biniendo riba e prostituta? Huisio. Ok? Dus pronto e huisio lo bai bin riba dje tambe. Pero aparte di e prostituta, tin un nos nòmbernan tambe lo tin ku pasa. Bo a ke? Ke men niun kriatura, niun sistema, nada lo no skapa e huisio di Dios manera nos ta mir'é riba pantaya. Bo a mir'é? Bini lo mi mustra bo kiko? E huisio di e gran prostituta. Tur hende lo tin ku pasa. Awor, e ta bisa kinan den Revelashon diesnuebe dos, Pasobra e su huisio nan ta berdadero i hustu, pasobra el a husga e gran prostituta ku tabata korumpí tera ku su inmoralidat i el a venga riba dje e sanger di su sirbidónan. Wak, un beki kisas awoki e vèrs aki no ta make masha sèns pa nos, pasobra ainda nos no ta sinti e opreshon dje ramera. Pero ora nos kuminsá sinti realmente e pressure riba nos, anto nos ta bai bisa, Señor, ki dia e huisio riba e prostituta aki ta tuma lugá? Pasobra awoki ta parse ke ta move den un forma light pa nos, eh. Akinanan nos den nos eksperensia. Pero nos ta bai mira un beki ke e opreshon ta bira mas i mas pisá. Ta p'esei mes e e esklamashon ta, Ki ora e huisio aki ta bai bini riba e gran prostituta? Anto lain bis'é, E prostituta aki ku ta Mama Babilonia, ku ta eigenlijk e sistema ku ta wòrdu yamá katóliko universal, katóliko ta universal, e sistema aki finalmente, e sistema papal aki lo tin ku pasa den e huisio. A mir'é? Pasobra e tin e mundu kontrolá, dominá pa kiko? Pa bon? Pa malu? Pa hiba na unda? Rumbo pa pèrdishon. P'esei awe e bestia aki, esun ku ta sintá riba dje ta kontrol'é, ta pa hiba e mundu aki rumbo pa pèrdishon. P'esei tin dos, dos muher, un na djeshete, e prostituta, iglesia apóstata, i bo tin esun na 12, Revelashon 12, ku ta e iglesia puru, ku ta hiba hende, e siñansa ta pa hiba hende na unda? Shelu. Beibel ta bisa nos den Juan 14, versíkulo 6, Ami ta e kaminda, bèrdat i e bida, niun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Dus, Hesus ta kabes di e iglesia di Revelashon 12. Right? I ora mi ta papia di iglesia, mi no ta papia di un organisashon. Si Dios ta organisá su iglesia, pero e iglesia no ta mará na un organisashon. A mir'é? E iglesia ta Kristu kabes, segun Efesionan kapítulo sinku, i nos parti di e kurpa di Kristu. Bo wak e? No parti di e kurpa di un organisashon, sino kurpa di Kristu. Ok? Mi ta buta e énfasis riba esei. Dikon? Pasobra si mi ta na biba na Antártika, ah, rondó di yen ijs, mi por ta pegá na Kristu sí. Si mi ta biba den un mondi, ora bai? Ok. Si mi, si. Dus unda ku mi biba, mi por ta parti di Hesus. Bo wak e? E ta e pastor. E ta e kabes. E ta esun ku na dje kende nos mester ta pegando. Esaki ta hopi importante, pasobra ora nos studia Revelashon 12 i 17, si bo tin un konsepto di organisashon den bo mente, bo no ta bai komprondé e profesia kompletamente. Bo aki bo mester tin e konsepto di Hesus komo kabes, nos komo e kurpa. Right? Ok. Sowiso, Dios tin su iglesia Bèrdat riba tera kaminda e ta dirigí òf e ta supos di dirigí si nos lag'é dirigí anto. Right? Esei ta keda na nos, eh. Ta keda na nos. Ok. Bueno, aki nan ta mira, e ta bisa, nota, algun ta bisa ku esaki no ta parti di evangelio eterno. Esta e asuntu di huisio, eh. Pero e pregunta ta, bèrdat e asuntu aki no ta parti di evangelio? Kiko Beibel ta bisa nos? Awe, laga nos wak e ruman ku por kue e ora ei Romano dos dieseis. Sí, dos dieseis. I tanten mi ta buta riba screen Revelashon dieskuater seis. Dikon? Pasobra e ta bisa un evangelio eterno pa prediká. Keme a te ta bisa ku e huisio ta parti di e evangelio eterno? Awor ta di kon hende ta bisa awe e no ta parti dje evangelio? Nos a yega na dje? Romano dos dieseis? Ke ta bisa? Alright. Ma ora nos wak ke Dios lo husga, un huisio, ok? Segun kiko? Mi evangelio. Anto Pablo a bisa den Galatio unu, seis te ku nuebe, ku ta un evangelio tin. Wak? Dus den esun evangelio ei tin un huisio ku Dios lo husga. A mir'é? Anto Juan ta yam'el e evangelio eterno. Pablo di no tin otro, si no tin algun hende e inkonstantenan Pedro ta bisa ta kue e palabranan di Pablo trose nan, pero Pablo di tene ki esun ku prediká un otro evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, Galatio unu seis, ku e sea maldishoná. I e ta sigui bisa, Mi ta bolbe ripití, si un hende prediká un otro evangelio, versíkulo nuebe, ku no ta esun, ku e sea maldishoná. Ke men, si un hende prediká ku no tin huisio, no tin huisio investigativo, ku ku no tin nada di esei, ken e ta? E, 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 um, kiko e ta? E, e ta maldishoná pasobra Revelashon dies, uh, sorry, Revelashon unu, versíkulo tres ta bisa bendishoná ta esun ku um, lesa, sí, esun ku lesa i esun ku tende. Bo wak ke? Dus un bendishon tin, wak, e ta un bendishon bèrdat. Bo sa dikon? Pasobra si bo sa ku tin un huisio ta tuma lugá, kon bo ta pone bo bida? Na desòrdu òf na òrdu? Na òrdu. Dikon? Pasobra bo sa ku un huisio a yega, no? Bo wak ke? Anto Juan ta bisa bo ta bendishoná. Pablo di bo ta maldishoná si bo prediká ku no tin un huisio eigenlijk. Pasobra riba e dia ku Dios lo husga e sekretonan di hende pa medio di Kristu Hesus kon? Segun mi evangelio. Awor, pa kon Pedro ta drech'é-bo? Ma nan lo duna kuenta na esun, un Pedro kuater sinku, ku ta kla pa husga e bibunan i e mortonan, pasobra pa motibu aki, skucha bon, E evangelio a wòrdu prediká. Bo wak e? Ke men ta dor dje huisio, a, hende lo wòrdu husgá, evangelio tin wòrdu prediká pa hende su bida wor ta right ku Dios, korekto den e stat ku si Dios pasa nos nòmber, ya, ora ke wak e mira nela e bisa, ok, esaki bèrdat, e tabata un karné, e tabata dual, pero el a binse ka mi. Ah, m'a kumpr'é ku mi sanger presioso. El a peka? Sí, el a peka. Pero el a pidi pordon? Sí. Anto su nòmber ta wòrdu kubrí ku e sanger. Ami ta depositá mi hustisia riba dje, hustisia perfekto, segun Hebreo kuater, segun Hebreo kuater dieseis, ku nunka a peka. I segun Mateo sinku diesshete, manera Hesus a bisa, Shelu i tera lo pasa, ah, ma mi palabra lo no pasa bai. Ah, mi no a bin pa, ah, ah, manera di bisa atrobe? Mi no a bin pa kaba ku e lei, sino mi a bin pa kumpli. Wak? Dus finalmente Hesus, Mateo sinku diesshete, Mateo, si, Hebreo kuater dieseis. Dus, ki ta pasa? Finalmente, e huisio ta importante pa nos sa. Pasobra tur hende lo wòrdu husgá. Bo wak e? Eclesiastes 12, 14. Laga nos bai rápidamente. Eclesiastes 12. Nos ta mira kon importante Pablo, Pedro, Juan. Ok, imposibel tres hende ta papia un kos ku no ta klou. Bo wak e? Esaki ta tres so, pasobra den Hudas versíkulo kuater, no kuater no, den Hudas tambe ta bisa bo, ok, tantu nos ta bai Eclesiastes 12, 14, nos yega einan, bo ta bo Bo marka reinan? Sí, bo te laga nos les'é tòg numa, despues nos ta bai Hudas. Nos tin nan? Eclesiastes 12, 14, òf kue 13? No, 12, kue 14 numa, sí. Sí. Mhm. Awel sí. Ke men Dios lo hasi kon? Trese tur echo na huisio, sea loke ta bon of malu. Skondí tambe, e kono ku bo a kues. Bo por skonde algu pa Dios? Ok, su wowonan ta mira tur kos, no ta bèrdat? Tur echo lo e trese na huisio. Awor, e ta e ta p'esei e ta bisa den versíkulo 13, e konklushon, pa mi por a prediká hopi kos, Papia hopi kos skibi en buki e kisas Salomon ta bisa, pero esaki mi ta konkluí, la mi sera mi karta dje forma aki, di tur loke ku a wòrdu tendí. Bo a tende yen kos? Sabe esaki, teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na un grupo di persona ku yama Adventista di Shete Dia. Aplikabel na kon? Kada persona. Ke menos tin ku laga e katólikonan sa ku nan tambe tin un base de wisio. Nos tin ku laga e testigunan sa ku maske por ta nan no ta kere den dje, nan tin ku bai pasa den un wisio. E mormon, e pentekostal, ku tur amor pa nan tur, pasobra kòrda bon, wak kiko Pedro ta bisa, Pedro di wak, nos no tin bay bati nan ke mensahe. Ha? No tin bay suta nan pasobra andor ku nos si sa ku kiko ku no. E ta bisa, sinembargo, kon nos tin prediká e mensahe na kòrá te abou? Suavedat i reverensia. A mir'é? Nos den kindness. Bo tin ku yega serka nan i ruman bo sa tin un huisio ta tuma lugá. A mir'é? Anto Dios ta yama pa ador'é, ok? Pasobra e huisio a kuminsá, anto e ta evangelio, Pedro, Juan, Pablo, tur ta bis'é, anto e ta bisa bo, tambe na esnan ku ta morto, pa ounke nan ta wòrdu husgá, wak e, e huisio dje morto, huisio dje bibu, a mir'é, wak e ta bis'é, esun ku ta kla pa husga kiko? Bibunan i e mortonan. E huisio dje bibunan, sorry, e huisio dje mortonan promé, huisio dje bibunan ta sigui. Anto e ta bisa, Wòrdu husgá den karni komo hende, nan por biba den spiritu segun e boluntat di Dios. Ke men ta hopi importante, nos no por biba kon ku ta. Bo sa ke Salomon di? E di, mi ta kòrda e verso aki shen por shen na fe kabes, pero e ta bisa ke hóbennan gosa di bo hubentut. Ah, hasi tur kos, pero sabi si ku boso lo wòrdu husgá riba tur kos. A mir'é? Ke men di, ora e bisa gosa di bo bida, en ke men di bai fiesta, ba, bai, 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 koe ta e? Caché deluxe, ah, bai tur e konai, ah, bai bebe, bòter, kiko, Hennessy, pero tende, Red Bull tambe, si, bai bebe tur e konai, pero e ta bisa bo, bo pasié, pero sabi esaki si, ku lo bo tin ku duna kuenta di kada kos, oke? Ke men e no ta lag'é open, E ta bisa bo si bo por gosa di bo bida sanamente pasobra dikon tin un huisio ta bay kuminsá. I el a kuminsá. El a yega. E ora di su huisio a yega. Ok, p'esei e ta bisa, E momento lo yega kon ku esun ku ta inhustu lo sigui hasi inhustisia. Dikon? Pasobra ora Dios terminá e obra, para e obra di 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 boga pa nos, na fabor di nos, ah, pa nos por ricibi pordon, e gracia ta abri, ta yega un caminda cu Dios ta bisa, wel, lo mi para e e gracia te akinan. Ah, lo mi bota un fin awo na mi intercesion pa ser humano. Anto yo ri tur hende cu ta inhusto pa e momento ey, sigui haci inhusticia, pasobra no tin tin, no tin salvacion mas. I laga esun ku ta impuru, laga e keda impuru numa, laga esun ku ta hustu, laga e sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu, sigui tene su mes santu. Wak esei, i nan, loke bo ta, bo ta. No tin kambio. Ok, nos tin ku bai, si. Mira, e ta bisa bo, mi ta bin pronto i mi rekompensa ta ku mi. Awor, mi ta bai lag'é den suspenso. Pasobra, sí. Mi ta bai lag'é den suspenso. Ok? Um, la mi kue djis e verso aki, despues mi ta but'é den suspenso, hermana Chetty. Juan 16, 7 te ku 8, wak e ta bisa, Mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní boso ku mi ta bai, Hesus a bisa, paso si mi no bai, e Konsolador lo no bin serka boso. Ken tin ku bin? Konsolador. Pero wak e trabou dje Konsolador awo. Ma si mi, si mi bai, lo mi mand'é serka boso, i ora ku e bin, ki su trabou ta, ki su djòb ta? Konvensé mundu di piká. Dikon di piká? Pasobra hende tin ku sa ku, hey, tin un lei. A mir'é? I si mi peka, mi ta kibra ke lei ku mi ta bai topa kara kara kuné. Manera Salomon a bisa, Teme Dios i warda su mandamentu. A, Eklesiastés 12, 13, Pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Ke men bo ta bin dal den e lei, kibramentu dje lei ta piká. P'esei ta kombensé bo di piká di hustisia. Kiko ta hustisia? E lei. Pasobra e lei ta kiko? Santu. Kiko mas? Hustu. Hustisia. A, i bon. Anto e ta bisa e ora ei, I di kiko mas? I di, e ultimo parti, i di huisio. Ke men si mi rechasá e asuntu di huisio, ken su bos mi a rechasá? Atraves di e Spiritu Santu. E Spiritu Santu a kombensé awor si bo bisa no tin, òf ta Ellen White a bin ke ko, òf ta Adventista su ko, anto bo ta keda ya banda den bo ko, sabi ku e Spiritu Santu ta bisa dje huisio. Ke men di ninga e huisio, ninga e mensahe di 1844, ta nifiká ninga e Spiritu Santu su bos. Bo a ke? Mi no por pone otro awe, pasobra mi tin ku bisa ku e mensahe aki no ta di Adventista, e di e Spiritu Santu. Ta di Dios e ta. Alright. Awo, esaki mi ta bai bula, mi ta bai bula, so, no. Lag'é ta akinan. Ban ku mi djis den Génesis 18. I den nos ta bai sera. Nos ta bai sera Génesis 18. Pasobra otro siman sabat e tema aki lo kontinuá. Anto idea nos ta bai komprondé dikon e esena di Génesis 18 aki ta di sumo importante pa nos i pa kualke un hende ku hasi nos pregunta. Oké. Abraham. Oké, Dios a yega serka Abraham. Su subrino Lot, unda e tabata ta? Pasobra nan a separá for e otro. Unda e ta ta? Sodoma i Gomora. Oké, Sodoma i Gomora, versíkulo 17 di Génesis 18, e ta bisa, Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi. Sinembargo, ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon di mundu i lo, den dje tur nashon di mundu lo ta benshoná, pasobra mi a skohé pa por pa e por ordená su yunan i e hendenan di su kas despues di dje pa warda e kaminda di Señor dor di hasi kiko? Hustisia i huisio, pa Señor por trese riba Abraham loke el a papia tokante di dje. Awor, pa mi, pa les'é komo huiswerk na kas e 18. Pasobra awor, pa nos klausurá, Dios di, Wak, mi ta bai destruí Sodoma i Gomora. Right? Anto, e ora ei, e ta bisa yori na versíkulo 20, Anto Señor a bisa, E klamor di Sodoma i Gomora di bèrdat ta grandi, i nan piká ta masha pisá mes. Ki ki ta e siguiente vers e e e kosnan? Versíkulo 21, Lo mi baha. awor i wak. Ke men Dios ta den su trono, e no ta mira anto? Esta e pregunta. Pasobra e tin ku baha fo'i dje trono, e vèrs ta bisa, p'e wak. Ke e no por mira kaminda e ta. E angelnan ta parse ku no a bis'é nada. Debe ser e ta bai wak pa ta sigur, a? Pa wak si loke a yega na mi, si no lo mi haña sa. Nos a mir'el? Awe e pregunta ta awo, dikon Dios tin ku baha p'e wak? Akaso e no sa? Esei ta e pregunta mi ta bai laga boso kuné. Dikon e tin ku baha p'e wak? Anto laga mi bisa bo, mi no ta bai kontestá bo. Mi ta ward'el pa siguiente sabat pa nos bai wak dikon Dios tin ku baha p'e wak. Laga nos hasi un palabra di orashon. Sba nos kabes, Tata di amor, nos a studia te asina leu awe ku e huisio ta di sumo importansia pa e mundu por sa di dje. Nos a studia tambe, Señor, ku tur hende, no importa ken nos ta awe, kua religion, kua kreensia, sea kristian o no kristian, nos tur lo pasa den e huisio. Tur echo skondí, a tur kos, sea bon òf malu, lo wòrdu tresé dilanti di e tribunal di Kristu. Pero, Señor, nos a komprondé ku abo ta omnisabiente, ku bo sa tur kos, pero tòg nos a dal den un teksto ku ta bisa bo tin ku baha pa wak, pa siguridat ku si Sodoma i Gomora tabata den piká sí òf nò. I Señor klara nos e parti aki. Segun ku nos ta bai resa Génesis 18 na kaso, Tata, i nos bolbe sabat siguiente pa nos por sigui razoná for di Skritura manera Pablo a hasi ku e hudiunan, pa nos por razoná ku otro i yega na e komprondementu dikon mester un huisio investigador, siendo ku abo ta omnisabiente. Danki, o Dios, p'e parti aki. Laga nos bai den kas, bai kas, ku temor i temblamentu, pasobra e ora di su huisio a yega. Nos ta pidi esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos kier a gradisí Brother Steven inmensamente pa e seremon aki di awe meinta. Promé ku nos bai, nos ta ban kanta e kantika No Pasa Mi Dushi Tata, kantika 184. Mes momento mi kier a pidi e diakononan pa nan por a pasa, asina por instruí. No pasa mi dushi tata, 184, sorry. Nos ta cambi'é e ora ei pa cantica 305, O pa cana mas cerca Dios. Tres un sinku. Tres diesinku, O pa kana mas serka di Dios. A nos lanta para pa nos kanta nos kantika final. O pa camna mas cerca Dios den calmo celestial. Un luz pa lombra mi dilanti guiando na Hesus. Bini Spiritu. Nos último kantika, nos ta bai kanta kantika 524, Kon dushi ta pa konfia Hesus. I e diákono ta leit nos pa nos sali. Kantika 524. Kon dushi pa konfia Hesus, konfia su palabra i lus, djis asepta su promesa, djis pa konosé Hesus. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, o pa por stima bo mas. Kon dushi pa konfia Hesus, konfia su palabra mas. Djis desde konfiel e simpel, bou dje fuente i kurason. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, o pa por stima bo mas. Si ta dushi konfia Hesus, bandona pika i mes. Simpel tuma serka Hesus, bida, sosiegu i pas. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, o pa por stima bo mas. Kon felis siña konfia bo, presioso amigu Hesus, i mi sa ku bo ta ku mi, i lo ta te na e fin. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, o pa por stima bo mas. Ban kant'é no? Bisa Steve but'é. Kanta di amor di Kristu, di 633. I bondat, nos lo tin lugá den shelu, gloria.